Түһүлгэни быһа биэриигэ көрдөрөбүт. Ол курдук тэһиниҥ тэбигин билгэллэхтэрэ спортивнай комментатор Дьулустаан Захаров уонна оттон улахан сайт биир бастыҥ биллэр спортивный журналист Спорт Якутии уонна сайт Спорт Якутия сайтын сүрүннүүр редактора Александр Посельскай. Үтүө киһинэн аты бүгүн икки көбүөрүнэн 91 бөҕөс тахсан туһуннулар. Интэриэһинэй хапсыһыылар буоллулар диэн тоһоҕолоон этиэххэ наада. Бэлитиэххэ наада. Бэлитиэххэ наада. Оттон чуолаан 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 биһи оттон Дьулустуун манна биир уолу чорботтубут. Оттон күрэхтэһиибит саҥа аата диэххэ наада. Кирилл Павлов Сунтаартан уол оттон 65 киилэҕэ бэйэтин көрдөрдө онно финалга таҕыста. Бүгүн Ньургун Александровы кытта улахан маастары кытта тахсан киирсиэҕэ. Онно. Онотон кэпсиир буоллахпытына биһи бүгүнү быһа Мамонт каналга YouTube трансляцияҕа бартын көрдөрдүбүт. Инне гынан онтон күндү көрөөччүлэр барын көрө олорбут буолуохтаахтар. Онно билин үһүс миэстэ уонна бастакы миэстэни киирсилэри бэйэн сэтикилитэн саҕалыахтара. Ол курдук оттон бэйэн сэттикилэ күндүлүбүтүн курдук Алексей Петя Копыловтар иккиэн бастакы миэстэни киирсиэхтэрэ. Үһүс миэстэҕэ оттон Иван Степанов Валентин Бурнашову кытта хапсыһы уонна Юрий Анисимов Любомир Ашеин үһүс миэстэни киирсиэхтэрэ. Дьэ, бырааттыы Копыловтар бэйэн сэттикилэҕэ киисэлэрин көрүөхпүт, баҕар көрүөхпүт суоҕа, баҕар быһалыы убайыгар Петя аҕа буолар этэ да, аҕыйах мүнүүтүнэн Петяҕа хайыахтара, көрүөхпүт хайдах буоларын. Бүгүн оттон Егор Пономарев курдук улахан маастар тахан туһунна кини оттон финал икки гыммыт бииригэр Петр Павловыта үрдээх тыҥаһааннаах киисигэ кып-кыранан сабырыйтаран үчүгэй быдьаһыаҕа. Виктор Рассадин бүгүн биир хаамай сахалар эрэнэр уолбут 74 килэ тахсан туһунна. Икки хапсыһыы оҥордо. Оттон иккиэннэрин хайдах диэххэ сөбүй? Олох эрэллээхтик буолбакка оттон дьонун туһуннардабыт да. Дьонун туһуннарда. Оонньуу сылдьан. Бастакы периодкаттан үлэлэттэ, уолаттарын иккис периодкаттан сабырыйда эрэллээхтик. Оннук. Улахан ыйааһыннарга 97 92 125 киилэлэргэ уолаттар бастыыр иһин круговойдук кииристилэр уолаттартан бары бэйэлэрин кытта сирэй көрсөллөр. Онтон кыайыылаах онно быһаарыллар, өссө быһаарыллар иликтэр. Дэрбилин оттон А көбөргө Юрий Анисимов уонна Любомир Ашеин тахханнар тустан эрэллэр. Биһи А көбөрү көрдөрөхпүт. Любомир Ашейны бүгүн биһи көрдөрө иликпит. Инник ылан дьэ үһүс миэстэһин киирситигэр быһи хаатын даҕаны Юрий Анисимова Любомир Ашейны көрдөрөбүт. А көбөр. Б көбөр болар. Б Б көбөр диэн болар. Б көбөр. Бырастыгынан Б көбөрү көрдөрөбүт. Онтон А көбөргө Иван Степанов уонна Валентин Бурнашов икки Олимпийскай эрэллэр училищеларын барыта уолаттара туста таҕыстылар. Тобуоттар бары бээ бииргэ чиллэр буолуохтаахтар, онон бэйэлэрин бэккэ үчүгэйдик билсэллэр. Тоҕо манна дьарык курдук буолбакка, күрэхтэһии күрэхтэһии курдук медаль иһин киирсэһин туспа уратылаах буолар. Ол дьара Любомир Шейн еще базык умсары тардан кэннигэр сүүрэн икки баалы сурунна. Уонна тахсааны кинога Любомир Шейн туһатыгар. Бу Любомир Шейн оттон Копылоптартан бидэстэригэр кыайтарбыта. То уосына Копылоптар олох үчүгдүк туста дьыла манна таккылаахтык оннуттан ахсааны олох үчүгдүк бээлэрин тустарыгар оҥороннор итэҕэтилээхтик туста дьыла. Хапсыһыларын оттон сыыспа буллахпына барытын оттон ыраастык диэн буолбакка оттон уон нуул уон уон ахсаанынан бытта баайа тутан ыытылаатылар. Онно туох диэн этиэххэ бу прямой конкуреннара бары алтуон бигэ туһуннулар. Бу бэйэн хэттикилэ суоттанар уолтар, иннигинэн бу каплоптар бэйэн хэттикилэҕэ бу бээлэрин яһаннары түһэрэн. Оттон механавар бу Дальний Востокка уонна Россия чемпионатыгар даҕаны бэлэмнээх дьэ кудуктар. Онто көрөбүт. Бу Любомир Ашейн өссө икки баалы ылла, ахсаан алтын олга. Бу Любомир Ашейн оттон оҕо үс нүмердээх спортивнай оскуолатын биир бастыҥ иитиллээччитэ буолар. Эмиэ оттон күүстээх эрэли бэрэттээбит уол буолар биһиэхэ. Онуттан билигин даҕаны оттон кини өссө инникитэ инникитэ хаттаҕайа. Бутта. Бу хайдах курдук парта үллиирин көрө олоробут. Олус техничнэйдик үллээн. Биирдэ гитте даҕаны уон нул Уруоктаах илиитин кутталлаах соҕустук тута сылдьар. Онно. Онуттан судьуйа арбитр көбүөргэ Виктория Барашкова туруортаата. Ахсаанта билиҥҥи туругунан аҕыс нулга Любомир Рожеин туһатыгар кини билигин хапсыһыыны иилээн саҕалаан баһыйан алус айымньылаахтык туста сылдьар. Кини муннугартан Станислав Захаров Саха Республикатын өр кэмнэргэ ыччаттар ортолоругар сүрүннүү тренеринэн сылдьыбыта. Билигин онтон эр дьоннорго таҕыста. Кини оннугартан Василий Неустроев кэллэ. Онно Василий Неустроев үлэтин хамнаһын эмиэ олус үчүгэйдик саҕалаата. Онно көрөбүт курдук Любомир Ашеев олус үчүгэйдик тустан бу үһүс миэстэ таҕыста. Онтон бу улахан уолтара дьэ эр дьоннору атаакалаан Любомир Шейн уонна биһигини мантан сөлбөхтө көрбүт буола. Били таа көбөргө хотору көмүнэн бу көбөргө хотору көмүнэн Копыловтар тахаллара буолуо. Ону гаҥа диэртэ биһиги хатылааһыны көрүөххэйиҥ. Хадык курдук кылбар хамсыналары оҥорбутун. Ону тобу Наһаа үчүгдүк Накатин баһы оҥордо. Дьэрэ хатылаһаны көрөбүт Любомир Шейнтон. Блин, оттон аннара көбүргэ көһөбүт. Уонна Иван Степанов уонна Валентин Бунашов киисэ дьаллар. Онон дьэ көрөппүт билиҥҥи туругунан түөттү тахсаанынан Бурнашов Валентин хапсыһыыны кыайан иһэр. Оттон кини качествонан ордук. Ото бу уосанан бэйэн хэттэ килэҕэ олус тыҥаһаннаах киисилэри биһи бүгүн көрдүбүт. Оттон манна куһаҕан уолтар туһуннулар. Оттон барыта эдэр. Оннук. Үүнэн эрэр. Үүнэн сайдан эрэр кэскиллээх уолтар туһуннулар. 61 кило состав олус күүстээх этэ. Онто биһи 61 килини мантан киһэмиэхэ хада тустулары хайаан даҕаны көрүөхпүт, көрдөрүөхпүт. Туруут бэйэн тикилэҕэ хаха иһиригэр олох өлбөх киһи тустар буолар эбит буоллаҕына билигин хаамыы ходовой яһан 65 70 оннуттан 61 кило буолла дии. Оннук буолла. Эрэ киш период саҕаланна. Валентин Бурнашов туһатыгар ахсаан тэнтэҥҥэ ол эрэн бүтэһик хамсаныы оҥорбут киһи быһыытынан Бурнашов иннигэр иһэр. Уопсай тобу бэйэтигэр 12 уол тустууну саҕалаабыта. Онно тобу Валентин Бурнашов Ян Дьячковскайы кыайда, Алхы Петр Копыловка таххан сабыртарбыта. Онтон Любомир Ашеин ити үһүс миэстэ буолбут уолуттан Алексей Копыловка хотторон билигин онтон олус үчүгдүк тустан үһүс миэстэҕэ таҕыста. Бу Бурнашов Бурнашов диэн уолтан Еще бадыгыча хамсанан көрдө, огоман тохтоһуох. Кыһымыттан тустадьар Иван Степанов манна гиргигэ Петр Копыловка хабыртарар. Онуттан ханньанан баран бу кимиэхэ Валентин Бурнашов кытта тахан тустаһадьар. Сотору кэминэн онтон бу кулун тутар 92 күннэригэр олунньу ый 92 күннэригэр Улан-Удэ куоракка Дальний Восток чемпионата ыытыллыахтаах. Ол кэнниттэн дьэ онно үс иһэр киирбиттэр Россия чемпионатыгар тиийэн Саха Республикатын сүүмэрдии хамаандатын чилиэннэрэ буоланнар тиийэннэр биһиги республикатын көмүскүөхтэрэ. Онтон дьэ биһиги бу 4 сыллаах түмүктүүр Российскай Федерация чемпионата кулун тутар 12-16 чыһыларыгар эмиэ Улан Удэ куоракка ыытыллар. Онтон күндү табаарыстар, билигин бу пандемия арый бэттэх кэлэн эрэринэн сибээстээн квартиралар барыта саҕаланнылар. Онтон билигин то быраттар хаамай туохтара долгуйар туохтара зрителлэр киллэрэллэр доохтуйан вопростар. Биир баалы Валентин Бунашов бэтиэ сурунна, ахсаан 4-5-ке буолла. Өскөтүн онтон ол Россиябыт түһүлгэтигэр көрөөччүлөрү киллэрэбит диэн быһаарыныллахтарына, дьэ мата Саха сириттэн эмиэ уолаттар, ыалдьааччылар айнылар ол. Турунан айнылар оло ким сиринэн, ким үөһэнэн, самолетунан. Онон дьэ. От Александр Бэнс спортивный журналист буоларын быһыытынан эн бэккэйэн, билэ сылдьан бэккэйэн уолтары көрөҕүн, үөрэтэҕин. Бу биһиги республикабыт сүүмэрдэмэ хамаандатын капитана Арыйаан Тютерин билиҥҥи туругунан Белоруссия куорат дойдутугар тиийэн чемпионната. Инньэ гынан оттон быйыл бэйэн сэттигилэ Арыйаан Тютерин суох бол суох инньэ гынан кимиэхэ эрэнэбит биһиги? Бу Россия түһүлгэтигэр. Олох биир чопчу этэр аат суох. Онон оттон эмиэ даҕаны интэриэһинэй. Холобур, Петр Константинов да баар, бырааттыы Токоловтар да бааллар. Онуттан 61, 65, 70 киилэгэ эмиэ уолаттар бу бааллар. Оттон хапытааны Мин билэрбинэн талар иликтэр быһылаах. Оттон хабытааны эмиэ талаллара буолуо. Оннук. Ону көрөн иһиэхпит. Бэйэн хаттыгилаатон Дьулустаан Федотов да бар. Егор Потапов бүтэн қалла дебитта. Былырыын холуур манна Дьокуускай куорат түһүлгэтигэр бастаабыт эбит Олор буоллаҕына быйыл. бастаабыта. Дьэ, 10 секунда қалла. Манна оттон Иван Степанов баалын ылбат буолла быһылаах. Ук. Сине. Бака хамсанан көрдө диэбит. Хамсанан көрдө даҕаны оттон. Уонна Онно Валентин Бурнашов үрүҥ көмүс медали кэттэ. Оннук. Любомир Шейны кытта пьедесталга бигэ туруктара. Копотоптор маны носторыккылна дьаллар. Дьэр уота тустар буолбуттар баһылаах. Аа, баһылаах. Россия спортмаатра Россия уолаттары кыайылаҕа Аан дойду уолаттарга кыайылаҕа Дьэрэ, уоттар олох. Алексей Копылов Россия спордун маастара Шаббаты хамсанылары оҥотолооннор тобу Россия күрэхтэһиилэрин түмүктээтилэр. Биһи Валентин Бунашову маннык күрэхтэһиигэ манныгы ситиһиитинэн аадылаан кэбиһэбит. Россия студеннарын оонньууларын кыайылаҕа Дьэрэ уонна билигин финал. Алексей Копылов, Петр Копылов. Оттон Александр балары көрөн, уолтары көрөн арааран да. Араарабын. Ото иһин араара Бу буолбутум. экраҥҥа ким турар колор кыл мунукта. Петя сылдьар ити. Үтүө киһи доҕорбут товар Валерий Петрович Керемясов бирииһин бэйэтэ киинэҕэ чөмпүйүөн тыгатын ылары ылары ситиһиэҕэ. Дьэрэ хапсыһыы саҕаланар. Петр Копылов, Алексей Копылов. Иккиэн онтон Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет устудьуоннара буолаллар. Инньэ гынан дьэ үөрэнэр вузтарын көмүскүүллэр. То Хайдах киси буоларын ото кимдэ мантан көрөн тайбат, баҕар дьолох дьиҥнээхтии хабыр хапсыахтара, баҕар оттон кэпсэтэн уонна кырыабай тустуу көрдүөхтэрэ. Отто холугуттан Россия түһүлгэтэ 2015 сыллаахха бырааттыы Мавлет уонна Адам Батыров хайдах курдук кырыабай олоротон сценарийдаах финалы көрдөбүттэрэй. Оттон биһиэхэ көрөөччүлэргэ бырагылары билэтэлэр эбит. Шөй истириһинэй айымньылаах түөттү баллаах бырагылары көрдөрбүттэрэ. Копыловтарга оттон биһи эремиппит ыраатта 2014-15 сылтан уже олимпийскай программайын онно өссө киирэ сылдьыбыттара. Онон дьэ бу кэмнэрэ кэллэ быһылаах диэн эрэниэхэйин дии. Оннук. Тонно билигин бу кинилэр өрүү кыайа сылдьыбыт уолаттара лидердэр татарай бэйэхтикилэ. Хотуруттан билин Завур Угуев аныскын цикылга кыратык оттон тохтуу сылдьар уолу бу Олимпиада кэнниттэн онно да кинилэр лидер буолан хаалтарын наада. Ол Петя Копылов атахха киирэн көрөр. Тамин көтө фото дьиннээх киси буолан эрэр туох да кэпсэтиитэ туга суох. Оннук. Бу урут оҕо сылдьаллан кинилэр тустуулара олох атын этэ. Бэйэ-бэйэлэрэ тустуулара олох майгынаспат этэ. Тоҕо этэргэр бу күөх мунтан тустааччы Алексей Копылов кини олох грамотно тустар бэйэтэ маннык отточенный приемнардаах этэ. Олура переводтаан баран кэннер ханнакааттыыр, крестиир, оны тостойкоттан бидде такка тобуктаан кирер плана бу кини быраата Петя Копылов. Петя Копылов бырахсан тустар этэ олура. Үөһэттэн тустар Григоримскайга хаддара магыныр паргиптаһар, оннотон хаддара аян тустар этэ бэйэтэ. Онтон икки атын-атын тустулаах уолаттар этэ. Билигин көргөттөн хаддара тустулара магынар буоланар. Оннук. Эрэри тибиэдилэр оттон кимиэхэ Петяҕа Петя биэрдилэр Петр Копыловка оннуттан О, ох хана бу Хада көрө дикитте. Оннуттан икки балын сурунар сурунна. Петр Копылов икки баалы сурунан ахсааны кинолга оҥордо. О дьэ бу уолтар оҕо дьоннор төрөппүттэрин элбэхтик ууга хаарга түһэрэ буолтаатара да. Иккиэн гипер гиперактивнай оҕолор буохтаах эдэр айдан. Оннуттан оҕолорго туох баар күрэхтэһиини барытын кыайан тураллар. Хайыртан хаалаан Россия, Европа, аан дойду Хардары таары бараллар да. Таары бараллар этэ. Атастаһа дьэн курдук. Онтон манна хака иһиригэр буолбут Россия чемпионатыгар холуура бу Петя Копылову ким кыйдаайы? Константинов кыйдаайы. Петя Константинов кыайан биһэр. Оннуттан кини Петя Константинов бастыыр. Онно аан дойдуга баран үһүс буолар. Онно аан дойдуга баран үһүс буолар. Онно атын атын килээ киис киисибиттэр буолаттар. Онтон билигин бу игирэлэр холобура Россия чемпионатыгар Болтуевтар диэн тахан кэллилэр. Дьэ, о, хан үчүгэй үчүгэй милиция барда. Алексей отда, аннаттан тутатына Худия Вячеслав Кирбашапкин 4 баллы Көрдөрөмүстэ. Бэккэ барахтабыта. Дьэ, ло. Билин биһи кытлаһан көрөппүт. Ахсаан 2 түөккэ. Ото хара спортивнай лицейтэн дьэ бу уолтар такут спортсменнар буолаллар. Билигин илии баайа сылдьан хайдах курдук бырахпытын көрүөхпүт. Бастакы. Бу бастакы хамсаныылара. Атаха киирэн адаҕын өрө хостоон бу икки баалы олус эрэлээхтик сурунна. Блин бу. Илии баайа сылдьан хайдах курдук кырыһыбытын оҥорбутун көрүөххэ. Бу. Эрэ Петя Копылов, Алексей Копылов хапсыһаларын саҕалыыллар. Онто бу кэнники сылларга Петя Копылов ситиһиилэри ордук курдук киниэтэ эдэрдэр ортолоругар кис миэстэ буола сылдьыбыта. Онтон атын даҕаны күрэхтэһиилэргэ сүрдүк хапсыһар Алексей Копыловуттан оҕо сылдьан арый ордук курдук этэйи. Онно Ровно Дьулустаан Петяны хайхаабыккын кэннэ кэннэ тахсан. Онно икки баал сорунна. Ол эрэ Алексей түөрт баллаах буолан хаачыстыбанан иннитигэр иһэр түөттүккэ. Туолта холкулар олоотун. Дьаллар. Маннык. Дьэ киси салгына ок бу ме илии баайсан эрэллэр тобу Копыловтар фишкалар була илии баайсы. Онтон халқы көрөбүт хата киси боларын. Ини балайын тотон хүддээх мэлэрин. Балык ууга хадьарын курдук хананаллара болу. Но оннук Кисидэ төттөккө билигин оттон кайтаран эркиэ Петя Копылов. Үлэлээн наада буллаады. Огомоттон бағар убайыгар сүр баттатара болу, бағар убайын да тустаадьан наһаа гаастаама диир болу. Онну батан эти. Араһаны булу. Игерелерге 15 да болдун, 10 да мүтө болдун, хүддээх ролун юрдилер. О, хада. Петя тахха киирэн көрөр тохтоо. Өссө өссө да бириэмэ баар. Холобуруттан бүтэк быһарлаах атака оҥорорго хамсаныы оҥорорго. Мүнүүтэ хаалла. Оттар тэбистэннэр, удэрдээши тустууну көрөнөр хайа киһи сүрэҕи үөрбэт сүргэтэ көтөҕүллүбэт Ахсаан төттөккө. Алексей Копылов билиҥҥи турунаттан хапсыһыны кыайан хотон иһэр. Уолтар төбөлөрө Хаҥалас спортивнай лицейыгар Хара интернатыгар Хара интернатын хааһытын сиэн улааппыт уолтар. Оо, хада. Биир баллы маны биэрэрэ буолуо. Биэрдилэр. Биэс Икки баллы биэрдилэр. Биэс икки баллы биэрдилэр. Да, биир баллы. Биир баллы көннөрдүлэр. Ахсааммыт биэс түөккэ буолла. Дьэ аны билин оччоҕунуттан Алексей Алексей үлэлиир. Ылар уочарата дуу, хайдах дуу. Бу. Ук, хана биэрбэтэ, биэрбэтэ. Киһи хаддар эмиэ саарбахтаан ылар. Аха. Өссө Өссө биир балл ылла. Дьэ оттон билин 14 секунда хаалла. Ахсаан алта дьэккэ. Петя Копылов Алта түөкэ буолла. Петя Копылов туһанар. Дьэрэ. Биэрбэт, биэрбэтэ буолла дии. Биэрбэт буолла быһалаах. Тобай киһи. Өлбөхтө кыйбыта буолла дии. Механаба херек көрсө. Бүгүн отто брат кыйды нем боллаҕа. Бириэмэ уонна 57 киллээх бөҕөстөргө Онтон 57 киллээх бөҕөстөргө кыйыла хаатынылла Петр Копылов, Алексей Копылов иккис миэстэ. Оннук. Онтон бу бэйэн сэтте килэҕэ. кыайылаахтар быһаарынылар. Ол курдук оттон олус интэриэһинэй киһилэр кэннилэриттэн чемпион Петя Копылов, иккис Алексей Копылов уонна үһүс миэстэҕэ таҕыста Валентин Бунашов уонна Любомир Ашейн. Дьэ 61 килэлэрбит таҕыстылар. Манатан билин үсүһү быдьаһа тахсыахтара. Б көбөргө Дьулустан Федотов уонна Святослав Семенов. Онтон А көбөргө Михаил Иванов, Артур Семенов. Тахсан А көбөрү көрүөххэ Оннук манна манна финалга тахсан олороллор Айсен Винокуров уонна Федор Постников. Көрөн биһин бу Святослав Семенов диэн Сунтаартан бүгүн өттүн үчүгэй хапсылырга көтөбүтэ. Кини бүгүн финал чеппергер Аял Белорусская Россия эдэрдэргэ боруонса призерын кыайан турар. Көрүөхпүт. Мунтаардар өтөн бүгүн куһаҕаны оту туста сылдьаллар. Оннук. Бэккэ туста сылдьаллар. Нэрэ киси, блин, саҕаланы Дьулус Федотов уонна Святослав Семенов. Хапсыы саҕаланна. Дьулус Федотов оттон Чурапчы уола буолар бэйэтэ армияттан кэлэн дьэ былырыын Дальнай Востокка көҥүл тустууга иллэрэ буолар булайы путевкалаан Россия чемпионатыгар кыттан бу Дьулус Федотов Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатыгар баар уол буолар. Онтон Михаил Иванов Мишкаттан интервью ылан ыйыппытыгар бу кэскиллээх уолаттартан кими көрөн диэппэ бу Дьулус Федотовы. Үчүгэй баай уол, баҕалаах баай уол диэн кинини бэлиэтээн этиэх баҕарабын диэбитэ. Онтон билин көрүөхпүт бу уолтартан иккиэн Федор Постниковка сабырыттардылар. Иннигинэн бу билин үс миэстэни дьаһадьалар. Онута финалга Федор Постников Айсен Винокуровы кытта хапсыһыа. Ол эмиэ интэриэһинэй киси. Интэриэһинэй финал. Биһитини күүтэр. Иккиэн даҕаны эрэллээх оҕустук. Үрдэ эрэллээхтик тустан. Финалга таҕыстылар. Святослав Семенов оттон билин көрөн иһэхпит ханна тустарын тобу Аял Бүлүүскэ кыайбыта улахан этэр була. Ахсаан билиҥҥи туругунан 0-0. Үрдээх түргэн проходтаах этэ Семенов. Билин хайыр көрдөрөр дуу, көрдөрбөт дуу. Федотов. Ок, хакерин көрөр. Дьулус Федотов тохтоһоох. 6-11 кило. 6-11 килоттон билиҥҥи туругунан Россияҕа ким лидер буоларын бэккэйэн билэ көрө сылдьаҕыт. Абазгаджи Магомедов буолар оттон кини билиҥҥи туругунан Россия эрэ буолбакка бүтүн аан дойду лидера. Оннуттан Рамазан Ферзалиев бар. Рамазан Ферзалиев уонна Абазгаджи Магомедов Россия чемпионата финалыларын киһи көрө олорон онтон Андара күүс уох өттүнэн Рамазан Ферзалиев кыайан иһэн хиттэрэн ылбыта дии. Оннуттан биһиги уолтарбыт Бурятия уолтара Жаргал Дамдинов үһүс миэстэ буолбута Россияҕа ааспыт сыллаахха. Оннуттан дьиэтигэр-уотугар Жаргал Дамдинов өссө күүскэ туста буолла Бурятияҕа. Онну бөрө манаттан бастакы баалын билиин Дьулустан Федотов сурунар буолла. Святослав Семеновка 30 секунда биэрбиттэрин туһаммата. Отол бата баа. Бата. Алтон биккиле оттон олимпийскай яһан буолбатаҕын бары бэккэйэн билэҕит. Инэн бу яһан олимпийскай яһан буолбатына хэвэстэн бутур баа таһаарар дебитта. Сорох уолаттар бэйэһэнтээх түһэрэллэр, сорох уолта 65 катакаллар. Олор 61 килэ олимпийскай ыйааһын эбитэ олар Миханавар Владимир Хаджигашвили, Хаджи Алиевын. Бар 61 дьэтилэр. Элбэх, элбэх киһи. Аннык. Тустаах дьахтар этэ. Богомоевын даҕаны 61 Богомоевын даҕаны 61 тылла. Онто же амбициялаах уолаттар. Барыттан Олимпиадаҕа суотунар уолаттар үксүлэрэ 65 катаканнар. Киселлэр. Эбэтэр Рейхи куча курдук циклы быһа 65-ке тустан баран билин кэлэн 5 килэҕэ тугу Японияттан император кубогын ылла буолаата да. Дьэ иккис түһүмэх саҕаланна. Святослав Ари Акинады хаалаата. Күөх мунтан сылдьар кини. Сунтаар бөҕөһө. Святослав Семенов. Манна эмиэ уолтар хайылар ол мэхэнава. Минимальный хоһуот болар ол. Эбэтэр билигин Святослав Семенов ыксаан киирэн меданы Дьулустан Федотов баалларын ылаттан сөп. Оннук. Это бу удье тугура баһаарар. Кисин нир баһалах. Аннара көбүргөттөн Михаил Иванов утарсааччытын күөх мунтан тустаах дьэрбөҕөһү үс нолох саанынан кыайан иһэр. Кини утарсааччытын оттон буолар. Артур Семенов эмиэ Хунтар уола. Бу эһи караңытыгар көрө олороҕу Дьулустан Федотов-оттон кыһыл мунтан тустаах дьар тустук Көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара Пулана кини утарсааччыта Святослав Семенов спорт маастарга кандидат буолар. Икки мүнүүтэ хаалла. Үлэлээн көрөр Святослав Семенов оларын тохтоон хоох улахан киһи хайыра ол курдук мин көрдөхпүттэн Дьулустан Федотовка 30 секунда да биэрэллэрэ эрдэ курдук тоҕо ортото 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 кэнни диэки чугуйбат Оннук. Ахсаан биир нога. Дьулустан Федотов туһатыгар. Ыаллыы көбөргө оттон Михаил Иванов өссө кибал ылла. Ахсааны 5 нолга. Бэйэтин туһатыгар оҥордо. Бу Дьулустан Федотов эт хаанын түнэн оттон арыы баһайара көстөр. Святослав Семенов төһө даҕаны кыайыыга дьулуспутун баҕарбытын үрдүнэн бу Дьэ Дьулустан эппитин курдук ровно ровно ити аһыллан биэрэр кэмигэр Федотов утарсаачтын утары үлэлээн Икки балл ылла. Икки балл ылла, онтон манна өссө өссө ылар буолла. Бу кылааһа арыйырдык. Өссө биирдэ гитте. Дьэрэ ахсааны ыраатыннар да. 10 болар буолла. 9 буолла билиҥҥи туругунан. Дьэ, эргиттэ. Илиитин биэрэн биспит эбит оттон Святослав. Оттон куһаҕан оһох тустууну көрдөрдө. Дьиҥинэн бу эрдэ. Түөрт схватка оҕордо, кирэгэйдэ, иккитэ сабарыйтарда, оннуттан бэһис миэстэ буолла. Аннара көбөгөттө 5 нолсааннан ыраас киһитистэ Михаил Иванов. А кеберге кыайытистэ уонна үһүс миэстэ таҕыста Михаил Иванов. Олимпийскай солко училищета Россия тэтэргэ өрүү көмүс призер. Хатлаһаны көрөбүт. Наһаа чудо хамсатта дии. Ото бу бэйэтэ ыксаан били арыллан биэрбит түгэнигэр онно мүччү туппата. Онно партияттан ылан олус үчүгэйдик эргитэн кэбистэ. Бу Святослав төһө даҕаны Семенов төһө даҕаны хоттору хомолтотун биллэр мэхэнааҕар биһи харахпытыгар хатанна. Онтон мантан биһигитинэ Кэтиэхпит. Кэтиэхпит. Биллибит. Бытта. Оннук аа. Дьэ билигин интэриэһинэй киси ол курдук Айсен Винокуров кыһыл муннуктан таххар уонна Федор Постиков. Это киси буоларын көрүөхпүт. Айсен Винокуров, Федор Постиков. Айсен Винокуров барыларын уон нолга кыайдар. Олох үчүгдүк кисэн хапсыһайдар оннуттан механавар күрэхтэһиитэ биир бастыҥ бөҕөһүнэн сыаналаһа дьэ буолтаах. Манныгы ото бу утренний программа, хасырдаҥҥа программа. Федор Постников диэн Федор Постников ааттаах суоллаах. Кылааһынан оттон арый ордук баал. Үрдүк, ордук турар буолтаах. Тобу Федор Постников уонна Айсен Винокуров иккиэн Роман Михайлович Дмитриев биһиги Олимпийскай оонньуубут кыайыылааҕын аатыгар улахан күрэхтэһии чемпионнара буолаллар. Ол гынан Федор Постников онно бастаабыта. 5-6 сыл буолла буолабыт. Онтон Айсен Винокуров бу иллэрэ сыл бастаабыта. 1999 сыллаах төрүөх Айсен Ок, атахха киирэн көрөр тохтоһо. Бу олтортон иккен бэйэн сэтте олтор олла. Онно. Улахан квартираларга бэйэн сэтте түһэрэллэр. Дальний Восток чемпионатыгар Россия түһүлгэтиттэн путевкалахтарына эмиэ бэйэн сэтэлииллэрэ буолуо. Диэн сабаҕалыыбыт биһиги. Онно. Федор Постников Утайдах. Олга хатырды. Суунга бөтө буолла. Бааллар. Буолла 30 секунда. Дьэ, Семени курдук бердилер. Кыһыл мунта тустар бөҕөскө сэрэтиэ болунна 30 секундалар. Айсен Винокуров Мэҥэ Хаҥалас, онтон Федор Постников Тааттаҕа, оттон Таатта буолар бэйэтэ төрүөх, ол эрэн оттон тустуук быһыытынан Чурапчыга Чурапчын Оту Айсен Винокуров мэ хоту уола, Эдьигээн уола. Онто те олох оҕо айдан. Мин билэрбинэн иккис туу бастакы кылааска Мэҥэ Хаҥаласка көһөн кэлэн. Кини төрөппүт аҕата Мэҥэ Хаҥалас Хара спортивнай оскуолатын бүтэрбит киһи буолар эбит. Хомойуох иһин билин биһиги кэбитэр суох. Онтон кини бу бээтин уолун хараҕа ыыппыт. Дядя Федор Постников олох хаһаайыны дэрдэ. Оннук, хаддара маты болса маннык шуунгалара тохтара иһиллэр бытта. Иһиллэр. Тораттан көрөлөрдөххө маннык. Биһи көбүр кытыылар олоробут, онтон Татара хабара тыастаах хостук иһиллэр. 30 күннэ хаалла бастакы түһүмэх түмүктэрэ ахсаан 0-1-гэ Федор Постников туһатыгар. Ахсаан 0-1-гэ Федор Постников туһатыгар. Бастакы түһүмэх Оу, ол сүйді хамсанама этэ. Атақын кирдэ. Айсен Винокуров дьэ бу онтон үчүгдүк тустааччы. Кини күүс-уох өттүнэн арыйдааны айдылаах спортсмен тох-тоох пока билиҥҥи туругунан Ок, эргийдэ. 3-2 баал. Аха, онно эргитэр бол. Ок, эргиттэ. Хада 5 нолга. Дьэ, Федор Постников олох таккалаатык тустаадыр. Онон дьэ, Айсен Винокуров билин тугары токкуйдаан таккан. Арый стилин уларытан надатта. Маннык маннык тустуу барбат эбит Федор Постников. Постников тугар тустуута киирэн хаалла. Кинини кэтии маны сылдьан бээтин көтөрүмээрин оттон иккис период кытта билин Артур Константинов норуоттар икки мастер секундан сылдьар. Оттон билин сүбэтин аматын истиэх көрүөхпүт. Көрүнэр Федор Постников барбата даҕаны бээтин муннугар. Олор тутуо турар. Аа, оннук эбитти. Стаҥалы турар ол. Сынньана барбата. Оннук. Онтон Заряженный диэхэ да. Оннук. Оннук. Киһитин хараҕын көрөн мон турар. Федор Постниковтан биһи улахан кыйылыга кэтэспиппит ыраатта айа. Баҕар быйыл лидер хоҕунан Саха Республикатыгар оттон биэһэтигилэ лидер суоҕунан сибээстээн бээтигэр эппиэтинэһи ылынан сөп. Оннук. 15 сыллаахтан биһи кэтэһэбит холор олтон Роман Дмитриевка бастыгатан да. Сыс папа 15 уон туһулга бастаан турар. Онно казах уолун казахтар биэремиттэн хуоттанар эдэр уолларын кыйбыта. Батрудинова кыйда утахтар. Батрудинова эдэ кыйбыта, онто финалга казах уолун кыйбыта. Уонна билигин Россия улахан түһүлгэлэригэр Яропольченко иһин биир көйүр тутула сылдьар. Бу. Сескалаан көрөр. Ахсан Ордук курдук тута. Асия олох тугу да оҥорор илтибит да. Туран хаалла. Артур Константинов бэйэн үлэлээ диэн атын сүбэтэ биһиэхэ иһиллэр. Ото көмүскэниитэ үрдээх бөҕө буолааччы Постников киинэ. Маннык баалылар ыарахан устук. Баалылар ыарахан олох маннык хапсыһыга да маннык хапсыһыга холус өскөтүн кини хотон бастакы периодка баал биэрбэтэх буоллаҕына дьиккискэ киниттэн ылар уустук олох турунан бистэ даҕаны атахха киирэргэ быраҕарга олох үрдэ ыарахан буолааччы биир баалы биэриэн сөп кини эритинэн Маннык кини баалы биэриэн сөп ол эрэн үлэлэтэн киниттэн ылар ыарахан буолара буолло көрүөхпүт Татарскай билиһин чемпиона буолар бу Федор Постников бэйэн сэтигилээ кини чисто яһаҥа үчүдүк тустан сөбө Өтөгөр арыы яһана кырайа кыра теттот блин хаддар арыы модьурау курдук Тәте хәрәтлибитин курдук 30 секүндэ Федорга биэрдилэр Билиэнтэн. Күөх булутан тустар бөҕөскө сэмэлэниэ уһунна ахсан. 30 секунда биэрбэтэ ити бастакы иһиритиитэ эбит. Билиэнтэн. Ол эрэн онно ону кэтэспэккэ Айсен бэйэтэ үлэлиэн наада оттон маннык 5 баллы 5 баллы хомуйуохха наада. Пока оттон биһиги көрдөхпүтүнэ пока хайдах даҕаны Ылар туга көстүбэт. Тустуу бүтэрэ биир мүнүүтэ хаалла. Дьэрэ, 30 күнүнэ биэрэр буоллар Федор Постниковка ахсаан дьэ 5 нолга. Айсен үөһэттэн боба тута хатыр, обратнайын оҥоро хатыр. Онтон иче атаха киирэрин кэтээһээдьэр. Онтон иннere иннere мэккэ блин киирэр ой. Федя. Федор улахан киирэр, кини хадача турбат, киниэхэ Ахсаан. Киниэхэ хадача тон маннык хаалыан наада буолла счет. 30 секунда хаалла. Тото билин. Винокуров биир баалын. Биир баалылар. Бердилер. Түт баллах үйэттэн бараҕыы быыр кыахтаах дьэрэ захват тута тутуохча курдук буолан эрэр дьэрэ манна уонча күндэ хаалла ыытыма диэн буолла хонноҕуттан ылбыт үчүгэй бааты куһаан уох оо олорунан бистэ тохтоһуох диэн буолла 9 секунда Тактическая постика буола хөпкө туһунна. Манна билин сокуота да дьон ох Бу. Олох хадда эрэ улахан маастар маастар булла. Ото бардыгар хөпкө түбэһиннэрэн утарсааччын онтон хэтти бир ахсаанынан элэхтик кыайан чемпион дукатын сүктэ. Федор Постников. Онон дебиһи Федор Постниковы кыайытынан аатылыаххайын. Оннуттан Дальний Востокка тиийэн хайаан даҕаны Россия кыттар путевканы ылан Сахатын сирин Российскай Россия чемпионатыгар честааты көмүскээтин диэммит баҕарабыт. Оттон маннаттан биһи наҕараадалааһын буолар билин оннуттан көрдөххө бириистэр сүрдээх киирэн сыырах бириистэр тураллар. Олус үчүгэй бириистэр тураллар. Телевизордыр, пылесостар диэн оннуттан ыраахана элбэх киһи сырых бириистэрэ бааллар оттон чемпионнар оннулаахтара. Оннук. Дьэрэ оннуттан кыайыылаахтары наҕаралаһан параата билигин онтон бэйэн тигиллэхтэри ыҥырыахтара ол кэнниттэн тохаатар даҕаны биһиги халхыы тустубутун көрдөрүөхпүт билиҥҥи туругун оттон икки эрэ ыйааһын түмүктэннэ онтон билигин даҕаны ыйааһын элбэх Лето бу кэнниттэн 65 тахыахтара. 65 киллээх уолтар кытта тустулар немэ биһи хаанна көрдөрөбүт. Олимпийскай солбук училищета. Валентин Бурнашов. Үһүс миэстэ таҕыста Любомир Ашин. Олимпийскай солбук училищета. Иккис миэстэ таҕыста Анна Дуолтер кыайыылааҕа Россия студент оонньууларын кыайыылааҕа Россия спордун маастара Алексей Копылов. Чемпион ыларысыста Россия уолаттарга кыайыылааҕа Аан дойду уолаттарга кыайыылааҕа Петя Копылов. Тренердэрэ Яков Яковлевич Филиппов Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ. Министрэ туттарар Көтөҕө Дьокуускай куорат Дэрэ үһүс миэстэҕэ таҕыста эһиги инитиэр Валентин Бурнашов олох сүдү тустан кини үс миэстэ таҕыста. Халхыы Любомир Ашеин Онно быраты Алексей Петя Копыловтар бастыы иккис миэстэ. Онон дьэ наҕарааданы туттарар билиҥҥи туругунан Саха Республикатын киин куората Дьокуускай куорат мэра аҕа баһылыга Евгений Григорьев. Уонна түгэнинэн туһанан Дмитрий Афанасий Егоров одноклассниктартан, Валерий Петрович одноклассниктарын ааттартан анал бирииһи Петя Копылов кытыттарар. Эйдүү саныы сылдьарга өҥнөөх хааска түһэҕин. Уонна пьедесталга ыҥырыллар. Билигин Петр Константинов. Петр Константиновы ыҥырабыт пьедесталга. Бу Петя Константинов Петр Константинов эмиэ пьедесталга ыҥырдылар. Ол гынан баран Валерий Петрович Керемясов аатынан Петр Константинов оттон үөрэнээччилэрэ Эһиини пьедесталга тахан турар. Тустутугар сүгүрүйэннэр өссө даҕаны үрдүк таһымнаах кыайыылары хотулары үөрдэ тутун диэннэр Туба анал бириис. Бүгүн Петя Константинов оттон тустубата. Олор онтон анал бирииһи туттараллар. Петя Константиновка, Валерий Петрович Керемясовка үөрэммит эрчиллибит. Харчынан туттараллар. Уолаттар Өссө даҕаны ситиһиилэри спортивнай олоххо, Ян Емельянов үөрэххэ, Таханто спортка бу ситиһиилэри конверт оҥороллор. туттарда. Дьэрэ бүгүҥҥү үөрүүнү-көтүүнү туоһу буола туттум диэн кэлин кукулет кинигэ оҥорон кэпсээн гынаргытыгар туох барыта ааһан иһэр улуу эбэ үйэлэргэ уста сытарын курдук Билигин оттон халхыы 65 киллээх уолтар таххан кииселлэрин көрөбүт. 65 киллээх бөҕөстөргө финальнай хапсыһыыбытын саҕалыыбыт. 65 киллээхтэргэ оттон үһүс миэстэһин билин тахсыахтара. Петр Алексеев, Дьулусхан Тотонов, Петр Парников, Семен Владимиров. То билигин ханнык баҕарар көбүөрү көрдөрөххө, ханнык баҕарар көбүөр интэриэһинэй буолар биһиэхэ билигин. Манна оттон бу ыйааһыҥҥа финалга олох үчүгэйдик тахханна тустаннар таҕыстылар Ньургун Александров уонна Кирилл Павлов. Петр Алексеев. Дьулусхан Тотонов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Дальневосточный федеральный округ боронута призера, Центр Азии түһүлгэтин боронута призера, Выкоберге Петр Парников, Нам, Дальневосточный федеральный округ боронута призера, Дьэ, Дьулусхан Тотонов тахсан турар. Биһи 65 киллери көрдөрөбүт. Оннуттан үһүс миэстэни кисигэ таҕыстылар. Петр Алексеев Уус Алдан, уонна Дьулустан Тотонов. Дьулусхан Тотонов. Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет. Көрүөххэ хада киси боларын. Манна Петр Алексеев Уус Алдантан Дьулусхан Тотоновы киирдилэр. То Петр Алексеев уонна Дьулусхан Тотоновы 65 килэҕэ олох үчүгэйдик, эрэлээхтик Ньугун Александров кыайталаабыта. Дьулусхан Тотонов онуттан көрөбү курдук уол кириэскэ ылла. Туманна бу Петр Алексеев олох эдэр уол. Бэйэтэ Бүлүүтүн төрүттээх, билигин Уус Алдаҥҥа чочулла сылдьар. Аҕа көбүөргэ Улааппыт аҕай, аҕыйах сыллааҕы Алексей Бузалдан, Ньургусхан Тотонов университет. Оскуола оҕото этэ. Ньургусхан Тотонов оттон полуфиналга Ньургун Александровы киситэ олох кыл мүччү. Тэбистэн хапсыһыы буолбута. Бу, еще баадык эмэ. Кэннигэр тахсан кебалы сурунар буолла. Накат алтан олга буолла. Бу. Өссө накаттан аҕыс нолга оҥордо. Онуттан түргэн үлүгэрдик 10-0. Ол, оло. Дьэ, холкутук ылла. Уонна Ыраас техническэй ситистэ боруонса Вопрос манна суох. Онон биһиги Дьулусхан Тотоноваҕа дэлибит. Уонна аннараа көбөргө тототуна көһүөххэйиҥ. Онтон балтараа мүнүүтэ ааспыт. Сити хапсыһыы буола турар. Онно. Семен Владимиров икки ноласаны кыйан иһэр. Мухатлаһаннары көрөбүт. Дьулусхан Тотонов сыдыы хамсаныыларын. Бу, накат. Наһаа үчүгдүк оҥордо. Дьулусхан Тотонов оттон кырдьык мастерство быһыытынан эмиэ олох күүскэ эппит. Онтон эт-хаан өттүнэн киниэхэ кини урутуркаттан үчүгэй. Дэрэ манна Семен Владимиров уонна Николай Петр Парников. Оттон Николай Парников уола буолбатах эбит. Ээ, сөп. Оннук. Ото кини уол эмиэ тустар этэ. Намаата кини арыы яханы кыра эбит. То однофамилец нам. Маарым то биһиги манна күндү көрөөччүлэргэ баҕар Николай Парников төрөппүт уола буолуон сөп диэммит оттон сабаҕалааппыт. Оннук буолбатах эбит. То намтан бу кэнники Ылларга. Оу, хатахха, шобаты киирдэ. Семен Владимиров кэннигэ ылларга оттон Кузьма Сипсээп, Василий Винокуров курдугуттан үс уолтар хатылаан кыайан хотон эмиэ таһака эрин бөхтүөрдүү дьоннор. Билин нам сүүмэрдэмэ команда сүрүннүүр тренеринэн Кузьма Сивцев үлэлии сылдьар. Бастакы период бастакы түһүмэх түмүктэнэр. Ахсаан 0 төккө Семен Владимиров туһатыгар. Бастакы түһүмэх кыайыылааҕа Семен Владимиров. Семен Владимиров секунданыттан Иван Дмитриев, онтон бу Петр Панников муннугар Артур Константинов норуоттар икки ардыларынан класстаах спорт маастара. Бу уолтар иккиэннэрин оттон олох соһуччу Кирилл Павлов кыайталаабыта. Эрэллээх хамсыылары оҥорон Кирилл Павлов оттон финалга таххан сотору кэминэн тустуоҕа. Дьэрэ, 65 киилэлэрбит тустан саҕалаатылар. Семен Владимиров наар кими сылдьар, билигин илиитин хонно ханныгар уган утарсааччытын наар эккирэтэ сылдьар. Оннуттан ок хада бу үчүгэй баатык хамсанан икки баалы эмиэ сурунна. Ахсааны 0-6-ҕа Семен Владимиров бэйэтин туһатыгар оҥордо. Өссө икки баал. Ити быраҕыытын аахтылар эмиэ. Оннук. 0-аҕыска. Петр Парников оттон билиэн. Бэйэтэ үллэн көрөн наада, то кини сааһынан эдэр, кини оттон опытынан бу Семен Владимировка быдан баһыйтарар. Иннигин гынан оттон кини хайдыкаға хоох, кини тон туста хатыыр, мантан туоратын көрдөххө кини мээнэ кэтэһэмэн турбат, ин бэйэтэ хамсыылары оҥорон туста хатыыр, баҕалааҕын көрдөрөр. Ол гынан мастерство арый тиийбэт була. Ону хаасык билиниэх наада. Дьэ эрэ бу кэнтэн финал миигин улаханнык интириэһиргэтэр элбэхтэ киһини булуо. Кирилл Павлов уонна Саҥа аат. Саҥа аат, күрэхтэһиибит саҥа аата. Үрдээх бу ото тустаах дьоруоттар иккиэннэрин кыйталаан финалга таххыбыта. Кини утары Ньургун Александров. Дьэрэ Ньургун Александров экзамен тутар буолуохтаах. Кирилл Павловтан. Ок, сені манна. Өссө икки Удия биэрдэ. Уон нул ахсаанынан Семен Владимиров боруонсу мэтээли ылла. Боруонсу мэтээлигэр оттон улаханнык дуоһуйбатах буолуохтаах диэн хааллыбын. Оттон кини кырата, хаамай кырата оттон иккис миэстэҕэ эрэ суоттаммыт буолуохтаах бу күрэхтэһиигэ. Тонна бу 65 килэ биһи королоробут күрэхтэһиилэри. Мотуоса балаһанньаны 65 килэни кэпсиирэ булаппытына аан дойду лидеринэн отто билигин бары бэркэйэн көрдүгүт. Армениятан сылдьар уол олох бу аан дойду кубогар бастаата. Финалга отто кини Исмаил Мускаева хада курдук кырыһойдугар баалынан кыайдай. Ото Россия дойдутун ылан көрөр буоллахпына Хаджимурат Рашидов өркөмнөгэ бу бу сыгылгаттан чуолаан лидерин аһарытта угамаан кини билин Хаджалиевы кытта аан дойду кубогар тустаан улахан эчэйии ылбыта иннэ гынан оттон Россия чемпионаты кыттара кыттыбата биллибэккэ турар. Онон кини кыттыбат түгэнигэр аан барыларыгар аһаҕас буолан биэрэр. Иннэ гынан Ахмед Чекаевтаах, Начин Кулардаах, онон атын күүстээх бөҕөстөр оттон эмиэ суоттанан кыл көмүс медалиһин киирсэ барыахтар Бурятияҕа. Дьэрэ, Кирилл Павлов биһини бу турар. Нотон күөх мунуктан тахсан финалга кыһыл көмүс медали бу дьаһары бэлэм. Кини утары Ньургун Александров. Ньугун Александров отон норуоттар икки ардыларына класстаах спорт маастара, кини төрөппүт аҕата улахан тустуук буолар. Оннугунан оҕордааттан дьэ бу күбэргэ үктэнэн оҕолор ортолоругар Россия чемпиона буола сылдьыбыта, аан дойдуга таххан үрүҥ көмүс призер буолбута, аан дойду түһүлгэтин. Оннуттан бу онно онтон эрэх турах ылынан кыйытын кыйыгырдарын Коркин чемпионат куорат кыайыылааҕа. Онтон кини финалга Дондук ол Хуреш ол диэн Тува мөҕөһүн кыайбыта. Онтон Ньугун Александров бэйэтэ норуоттар иккерлана класстаах спорт маастара буола үүннэ. Онно тахаддара мин бу Ньугун Александров Ньугун Александров тугуттан ситиһиттэн топпокка дьон. Кини төссүл баа көдөрөн. Оннук. Онтон былырыын еригин бириһигэрте Александр Сабанов диэн эдэр билиҥҥи туругунан бу ыйааһын бастакы ыччаттарга Хадар Хадарцев. Хадарцев бастакы нөмерин Иван Еригин бириһигэр улаатык кэнсипте дии. Оннук. Олох Кыылаах баатык. Лах баатык кэньэн бириһик аҕайах хүббэ күннэ хаабын кэнэ туша баран хаалбыт. Оннуттан Ньугун тустуута кэнники кэмнэргэ. Ота кини наһаа үчүгэй тустуулаах, үчүгэй баа чувстволаах уол буолар. Онтон дьэ кини утарсааччыта Кирилл Павлов. Бу Сунтаартан төрүттээх Семен Павлов оттон хапсаҕайга биир улахан хапсаҕайдьыт көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастарын быраата буолар племяннига. Кини бииргэ төрөөбүт балтытын оҕото. Оҕолорго оттон кини Манчаары оонньууларын хапсаайга Үөһээ Бүлүүгэ тыллыбыт куратей чемпиона буолар. Балын берен баҕарбат олох көрүн бу Кирилл Павлов Хата куда до конца тустар. Жоттон сүрдээх үлэнэн ылла ол кириэһин эмиэ хол илиитин холбообото. Калининградка үс сыл үөрэнэн кэллэ. Студионнаан, оннуттан билим бу манна хака иһигэр кэллэ. Оннуттан биһитинэ бу бастыы куратейтинэн соһута сылдьар. Дьэ, биһиэхэ манна үрдээн сөхтүбүт махтайдыбыт. Ол эрэн 2017 сыллаахха Манчаары оонньууларыгар Үөһээ Бүлүүгэ оҕолорго хапсаҕайга бастаан турар эбит. Онно. Онон оттон хапсаҕай диэн хапсаҕайга бас Манчаарыга бастыыр диэн улахан ситиһии булла дии. Онно улахан ситиһии. Бу Үтө шөй проходордаах да дии. Бытта атахха шөй киттилиир ите олох түгэн баатык. Ону билин көрдөрөр диэн Эриниэхэйин билин балаһыанньатын көрдүүһүдэр баһылаах. Тобу Хунтаар Павловтар кыдьык книга кимҥэ бакка таххаһдыллар. Кини бу брата Яков Павлов бэһээттэн Дальнего Востока Лев Павлов. Бастакынан Лев Павлов Россия оҕолорго призеры олар. Төме кини улахан тустук булар тугу барта бар Лев Павловка. Онон биир аймахтара Николай Хлопков аан дойдуттан биир биллэр-көстөр тустууга Европа призера, аан дойду бөстөрүгэр диэри призера билигин Румынияттан тустар. Ахсаан икки нолга дьэ. Ньукун Александров хайдах эрэ бу эдэр Кирилл Павлов атаакаларын барытын уматан кэбистэ. Оннук. Бэйэтин тустуута киллэрэн кэбистэ. Бастакы период түмүктэннэ. Төмө санаабар Кирилл Павлов манна олох хүннүттэн үллээн бэйэтэ наар ыган бастакы нүмеринэн үллээн наада. Ньукунан Сендеров утары маннык мастерствонан Оннук аҥардас мастерствонан киэстэххэ Ньугун норуоттар иккарда ардылана класстаах спорт маастара буолла. Улахан тустук. Ону ыараханнардаах буолар ол маннык мастерствонан хайыр киирсэр. Бу баалын өр баа көмүскэ иһиртэ дьэ. Онтон иккис иккистээн төхтөрүйэн киирэн хата бу маны чуть кириэскэ ылаһыстай. Онотон Кирилл улахан хүтэрэр суох булла билин. Оннук па. Тугун да харыстанара суох, улата киирэн тустан биһин наада. Үддэ көтүтэ диэбит кутук. Кэтэйэхэйин. Саҕалаан эрэр баҕалаах. Онно. Ону кэтэһэ барбакка. Батыһан еще баргатаха киирдэ. Бэйэтэ үлэлээн эрэр. Ити куотта итинник учуба куотар идэлээх эбит. Бытта. Онно. Ити илиитин контроллаатай атаха киирбитигэр. Ньугун атаха киирбитин еще бадык илиитин контроллуырта онтон баба тутар кэмигэр тестанан бистэ. Осына олох Тягучай грамотнай. Хаддара шө баа болот бу Кирилл Павлов. Туманы. Шө материал. Саха сирин Түмэлдэмэ хамаандатын сүрүн тренерэ Александр Савельевич Оконешников билиити Көрбүт буолуохтаах бу уол оттон маталас бурдарга ыҥырыллара буолуо. Аны тиэнтэн Дальний Восток чемпионатыгар бүрэттэри соһутуохха булла. Онно Темный лашака болон тиэр була. Маннык киһи баарын билбэттэрэ да буолла кинилэр. Даҕаны Калининградка но Россия биир түгэҕэр тустааччыбытын. А так Шумилин диэн эти всероссийский турнир буолааччы дии. Онно бастыгы эбит. Аллаҕата. Не да ыган эрэр бу. Ахсаан 2-0 эрэ. Онон туох барыта буолуон сөп. Бу проходун кэтэһэбин даҕаны тоҕо эрэ оттон оттон Ньургун оҕоторбаппыла. Оннук Павла. Оннук диэн сыаналыахха сөп. Бардын көрө сылдьар. Балтараа мүнүүтэ хаалла. Оо, хатахха. Үчүгэй. Олох. Чө бааты киирдэ, оны манта баалын кот ылар буолла. Ахсан түөт нолга болла. Холкубаты кытар. Экилес холбоото. Ньургун холбоото онно дьэ эргитэн эрэр. Ахсан алтын олга. Өссө эргиттэ. Ньургун дьэ Ньургун аҕыс нолга болла. Онно өссө эргиттэ. Дьэ, хапсыы түмүктэннэ. Уонна олохсаанна. Олус итэҕэтиилээхтик, уоннаттан арыллаахтык чемпион дугааны сүктэ. Үһэ бүлүттэн төрүттээх. Билигин оттон күүскэ туста сылдьар. Биһиги 61 кило биир эрэлбит Ньургун Александров. Ньургун Александров былырын тахчы кубогын эмэ олус үрдүк кыайбыта дьэ. Оннук сыл саҕаланытыгар былырыынтан. Онно. Бу. 61 киллээх бөҕөстөрү наҕараадалааһыны саҕалыыр. 61 Дьэ, бу киллээх көрөбүт. бөҕөстөрү наҕараадалааһыҥҥа Анар ыҥырабыт. киирдэ. Онтон манна кэнни тахама кэлиистээбитэй. Это, блин, 6-11 келелээх бөҕөстөрү наҕараадалаһан буолуоҕа. 61 киллээх бөҕөстөргө кыайыылаах хотулаах бөҕөстөр үһүс миэстэҕэ таҕыста Михаил Иванов Олимпийский толкууччута тренерэ Артур Константинович Россия уолаттарга эдэрдэргэ үрүҥ призера Дьулустан Федотов Чурча физкультурного спорт институт студена тренердэрэ Кирилл Николай Захаров, Иннокентий Посельскай чемпион үтүгатын ылла. Иккис миэстэ таҕыста Айсен Винокуров, тренерэ Осип Михайлов. Норуот кылаастар спорт маастара Олимпийского Эрэ билигин то бу Алтон Бикилеҕэ бастакы үһүс миэстэ буолбут уолтары көрөлөр оҕот. Үһүс миэстэ оттон Михаил Иванов, Дьулус Федотов, уонна иккис миэстэҕэ Айсен Винокуров, ону таһынан бастакы миэстэни олус эрэллээхтик тустан ылла Федор Постников. Оһон дебиһи кыайыылаахтары призердары эҕэрдэлиибит. Кыайыылаах оттон Федор Постниковка биһи баҕар этибит. Дальний Восток курортун тиийэн бу олунньу ый тохсус онус 11 12 күннэригэр ытыллар Дальний Востокка тиийэн Федор Постников үчүгэй ситиһиилээх киһини көрдөрөн Сахатын сирин күүскэ көмүскээн Россияҕа кыттар путевканы ылыаҕа эмитэр этэбит. Федор Постниковка. Кырдьык оттон Федор Постников бүгүн сиппит хоппут тустууну көрдөрдө. Утарсааччыларын барыларын олох эрэллээхтик, итэҕэтилээхтик кыайан чемпион дукатын сүктэ. Уонна то блин көбүргэ кирэхтэрэ 70 киллээх тустуктар. Егор Захаров, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет Егор Пономарев Бүһөттөн Егор Захаров, Егор Пономарев кисиэтин көрдөрөбүт. Ханна көбүргэ тахсаллара улар. Алексей Данилов. А көбүргэ. Университет. Ака бөргө тахсаллар эбит. Егор Захаров, Егор Пономарев. Дальневосточный федеральный округ боронца призера. Тобу Егор Захаров армияттан хаҥа кэллэ. Кыһыл мунтан билин тахсыаҕа. Онуттан кини утары норуттар икки ардыларына класстаах спорт маастара Егор Пономарев. Дьэ, уол киирэн эрэр. Егор Пономарев дьэ туста киирдэ. Дьэ, маны Егорга эмиэ утарсааччыта боростуой буолбатах. Егор Захаров. Таатта уола. Таатта уола. Күштээх уол. Маарын эмиэ бэккэ тустуутабыта. Оннук. Бу уолтан буолтар кэннэрин Петя Павлов кыайда. Усалдан тустууга бу финалга оттон кини тахан хадда кисэрин көрөхпүт. Егор Захаровы төттөккө Егор Пономареву үс үскэ кыайда баҕаат. Бу Егор о Егор Пономареву төттөккө кирисибиттэрэ. Тобу Захаровтын эмел тэбистенге. Бүтөкө күнлерге хостаабыт. Егор хонно-ханныгар илиитин уган үллээн көрөр, кэритэр. То манна опыт баһарара боло. Команда Егор Захаров эт хаан өттүн олус сайдылаах, күштээх-уохтаах тустуук буолар. Ону туран Егор Захаровын эмэ Чурапчы интернатыгар чочулууту оук Егор Чобатык умса тардан билэн кэннигэр сүүрэн икки баллы сурунна ахсаан дьан нулукига Ака икки балл. Это Егор Пономарев Матаҕыттан ылла, бу кирэска ылла. Оук, куоттаран кэбистэ. Егор Пономарев дьэ эдэр уолтартан экзамен тутаады. Туста хадьара хүдэ хайхабыллаах буолар. Оннуттан турнир статуһун үрдэттэҕэ дии. Дьон уонна хэҥээрээччилэр даҕаны Гоша тустар эбит диэннэриттэн телевизор иниэр, телефоннар иниэр олору буолтаахтар. Тонна бу дьарыктыыр уолтарыгар эмиэ холобур көрдөрөр була. Маннык тустуохтааххыт. Примерно маннык тустуохтааххыт типа. А? Бу билде да кэннин диэки бара илик Егор. То дигинен кини яһана лаппа кыра уолтаах бу Егор Захаровтан уруһунан даҕаны, күүһүнэн уонан даҕаны олорон бу балаһынньаларга ордук буолан наар киһитин кимэ сылдьар, ыга сылдьар, үлэлиир. Ахсаан дьон ол кигэ. Наҕараадалааһыны тостуут бүппүтүн кэннэ барытын бииргэ ыытыахпыт. Наҕараадалааһыны барытын биирдэ тэҥҥэ барыта бүппүтүн кэннэ ыытыахпыт. Дьэрэ Егор хонно ханныгар уган торсааччытын билин. Көбө таһар таһар таһарда уонна биир балл сурунна. Ахсаан дьан нулушка. Егору дьэ кыһырдан кэбистэххинэ ыарахан буолтаҕа. Оҕус курдук көрөн турааччы ута. Егор Пономарев 0-3. Улаханнык хадары быстыбыта көстүбэт уосайынан бу икки икки схватка оҕордо. О, кону бу үдэ сүрдүк накатата сразу. Турдулар, тохтоох тем болла. Бу Егор Пономарев өр баҕайытта полуфиналга такка-такка улахан күртиллигэ бардыгар. Полуфиналга хотторор үһүс миэстэһин эмиэ кыйтаран наар бэһис миэстэһэ дьубута. Онтон дьэ манна хаха ытыллыбыттар Россия чемпионатыгар полуфиналга полуфинал иннинэ Мурат Нухкадиевы онтон полуфиналга Муршид Муталимовы кыайталаан олох үчүгдүк киирсэн Александр Богомоевы татаккан тустубута онно иккис миэстэ буолбута онтон дьэ уолу бэрэбэккэлээн арааһыны квартираларга ыыппыттар онно Степан Саркисян бириһигэр тиийэн тустан тустубута оннуттан финалга Бека Ламтадзалыын тустубута олох легендарный хапсыһыы курдук ханыыллар бастакы периодка тоҕус нолга кыайтаран испитэн Егор Пономарев оннуттан киһитин быһан элэтэн тоҕус уонга хитэн кэлэн өссө ыраастык уурбута ол хапсыһыны дьэ бу илэ көрбүт дьоннор. Олох күскэ кэпсиллэр, онно Егор Пономарев характердаах диэн олох элбэх киһи кэпсиир. Онто Егор Пономарев кырдьыктаан күстээх характердаах, оннуттан Иван Ярыгин бириһигэр эһилиэр эмэ көрдөбүтэ олура. Онно улахан баадык кулгааҕын өлөрбүт этэ, оннуттан температуралаабыт, оннуттан баҕар тустубатын буола иэн, ыйаһан кэнниттэн токкуйдуна сылдьан, эдэ тустар эппиннэн таххан киирсибитигэр маннагы эргиргэ Булат Ботоеву кытта хапсыһыыта. Булат Ботоев кулгаахха хаай да хаай буутуорла уктаабытым диэн кэпсээбитэ Егор бэйэтэ. Уктан хааламмын хатан оҕурут кулгааҕым ыалдьара көмөлөстө Оннуттан Булат Ботоеву туше уурар, түөрт нолга кыайтаран иһэн, түөрт төлкө хэтэн кэлэн тушелыыр. Онтон дьэ үһүс миэстэни кисигэ Давлет Ниязбекова эмиэ тушелаабыт. Давлет Ниязбекова эмиэ тушелаан дэ. Өссө биир баалы хурунна Егор Пономарев бэйэтин туһатыгар тустааччытын көбүөр таһыгар үтэн анньан онон оттон өссө баһыйа тутарын бигэргэттэ. Захаров билиллиэн наада маннык ырыттаҕына оттон табыллыбат диэн этиэххэ наада өскөтүн оттон боруонса мэдээлгэ суоттанар баҕарар дьулуһар буолаха онуттан дьэ итинник курдук тустан арха киириттэлээн Харса суох. Туһуннахха туора кэлиэн сөп. Оннук буолла. Егор Пономарев ону барытын билэ сылдьар, көрө сылдьар. О, ходушу телехтээһин буолла. Дэ оло. Төттөрү баран иһэн умсаардамаан. Егор өссө Дьэкириэһин туппут, илиитин холбообут уонна дьэргитэн эрэр. Бу. О, хана бу. Николай Дмитриевич Дмитриев Николаев стойка диэтэ. Ахсааммыт атын аҕыс нолга буолла. Тубу маннык биһиги уолтарга таҕа хастаах убайдара киирэннэр көртөһө дьыллара күстээх мотивация буолла диэбит. Онон уолта хада турукка дьылларын көрөбүт биһи манна манаа. Сырыв тем буолла эмиэ. Олор Александр Контоев, Александр Степанович Контоев эмиэ киисээччи дии. Бу хойукка диэри киирсэр. Онтон 19 сылга Амма ытылыбыт оонньууларгыттан бастаан турар. 10-0 барыларында. Оннук. Ол итэҕэтиллээхтик бастаабыта ол күрэхтэһиигэ. Онно Морёваттан бу күрэхтэһиигэттэн баҕар кэртик толкуйданан да көрөрө буолуо. Улаан Удэҕэ Дальний Востокка баран боруобалаһан көрөрүм дуу диэн уолаттарга көмөлөһө таарыйа оттонно. Ити биһи сабаҕалаан көрөбүт, бэйэтэ оттон туспа. Ыллаах булуохтаах. Тарскайга баас маннык тууна. А, киисэр ба. Олох. Киисэр туруктаах эбит. Дальний Востокка алтой меске яһан үчүдүк түһэрдаана. Да. Атаах киисэр ба. Бытта маннык туругуна. Элбэх киһи хаанын иһэн сөп. Оны такине улахан күрэхтэһиитинэн чуостудур киһи буолла. Дөрө, анара а күбөргө Кыайыны итистэ Данилов кыайда. Алексей Данилов утарсааччытан Ньургустан Иванову 3-2 ахсаанынан. Тэтен киси буолла онно эме. Киси. Хамсаныыба оҥордулар уолаттар. Манната. О, кэтеме. Егор Пономарев дьэһигин этиэр олох үчүгдүк тустан. Уон ол хаддара көбөрүн ахтан кэбиккутук ти Егор. Урукку Егор ханатан ылар. Онон биһиги Егор Пономарев кыйытынан аҕардалыахха. Онон өр тохтол кэнниттэн. Тустуотаҕар аратты. Тыынара үчүгэй көдөк көрөҕө толу бу. Тириппит, конечно, тиритер. Тоҕо булла Егор Пономарев чурапчы. Спокойно. Биир дойдулаҕа Станислав Захароваттан эҕэрдэлээтэ. Уонна Но балларын лоҕуллаан ылаттаата. чемпионатыгатын ылары ситистэ. Петр Павлов Уус Алдан. Дэрэ, аны билигин Айхан Антона финал. Бараханын уһулуутунан баһыкайы бэриллэр. Финал бу болар. Петр Финал буолбат Павлов тем Уус болар. Алдан. Айхан Антонов. Центр. Айхан Антонов эчии ылбытына хэбэстээн. Арбитр. Быһыкайы Николай Дмитриевич. Айхан Антоновка бэриллэр. Дьиҥинэн билигин биһиги 74 кило Мырыхпыт. Утарылааччы быраатын уһулутунан быһа кыайыыны ылар Петр Павлов. Роман Дмитриев билиһин норуоттарга Антон түһүлгэтин 1 кило Петр Павлов. Уус Алдан. 70 кило Петр Павлов бастаата. 74 кило бөҕөстөргө үһүс миэстэ таҕыста А көбүөргэ Андрей Винокуров Таатта, үһүс миэстэһин В көбүөргэ ыҥырыллаллар. Албан Аввакумов, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Павел Яковлев, Ньукуускай куорат. Дьэрэ Павел Яковлев Албан Авакумов. Үһүс Бикэ бытара 74 килоҕа миэстэни үһүс миэстэ буолуоҕа. Онон дьэ көрөхпүт. Мэнтирһинэ киси. Бу тона тэҥ оҕус киси буолар диэн. Тэҥ марката сабаҕалыы олоробут. Отто бу буолтар иккен Виктор Рассадиҥҥа сабырыттарбыттара. Огом онтон үчүгэй өйдөбүлү хаалбыттар хабыртаралары. Баал ылаттаабыттара. Албан Авакумов олохтоҕаны Эрлатык кыайын испитэй. Түт, нолга. Оннуттан Аҕа көбүөргэ ыҥырыллаллар 74 килоҕа чөмпүйүөнү дуатын былдьаһааччылар Николай Сивцев, Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай Билигин Виктор Рассадин аныгы үйэ кэлэн киһи телефонугар бу хапсыһыылары прямой эфир көрүөн сөп. Ол курдук оттон НВК диэн туох да тэрилиннэ предложение тэрилиннэ. Иннигин оттон НВК Якутия 24 Маман каналлар бары онно бааллар. Онуттан эһиги бу Google Maps-тан, Play Market-тан ылаҥҥыт телефоҥҥутугар НВК Саха приложение хачайдаатаххытына төһө баҕарар бу маннык күрэхтэһиилэри көрүөххүтүн сөп. Күрэхтэһиилэр эрэ буолбаккыттан НВК туох буола турарын барытын Хонуннары, солуннары, сериаллары. сериаллары барытын көрүөххүтүн сөп. Олох интэриэһинэй онуттан хас биирдии киһиэхэ хайаатар даҕаны баар буолуон наада маннык приложение. Онтон күндү көрөөччүлэр эһиги хайаатар даҕаны НВК Саха приложение хачайдаатахха табыллар. Дьэрэ ол кэмҥэ то манна финалы ыытыахха диэн буоллар быһалаах. Быһаарыныллар. Аа көбүөргөттөн финал буолуоҕа. Николай Сивцев уоннаттан Виктор Арасадин көбүөргө номно ыҥырыллан эрэллэр. Оттон онуоха дылы биһиги маны көрө олоробут. Оннук. Дьэрэ Албан Авакумов атахха киирэн утарсааччытын үһээҥҥи партияга туруоран икки баалы сурунна. Болбан Авакумовтан бырахсан да тустуон сөп күүс уох баар уола кинитэ төрөппүт аҕата Вячеслав Аввакумов ветераннар ортолоругар Саха Республикатын биир бастыҥ мадьыныта буола сылдьыбыта. Сыл түмүгүнэн иннигин онтон бу уол удьуор күүс киниттэн Азия оҕолорун призера буолар атын даҕаны күрэхтэһиилэргэ албан Саха сирин чиһин күүстээхтик көмүскүүр куһаҕаны охтук тустар уол Кини утарыттан Павел Яковлев Амма уола моментан Крылов салтатынан Москваҕа эрчиллибит уол. Уһун иллээх, уһун атахтаах, олох удобнай оһох уол буолуохтаах. Механавар тустарыгар. Онтон олус баҕалаах атакующай стиллээх тустуу. Дэрэ аннара көбөргө тон Көйөхайын. Финал ата финал. Инигынан биһаннара көбөрү Көрдөрөбүт табыгастаах буолар ол. Оннук буолла дии. Ону биитин тонтон эмиэ көрө олороочулар бары сүбэлэһэллэрэ буолуо. Виктор Рассадин, Николай Сивцев. Сивцев Николайтан эдэр тустуук буолар. Финалгаттан эрэлээхтик таҕыста. Оттон Николай Сивцев билигин устудьуон буттун быраттыы Сивцевтэр хаамыы кыралара Андрей Сивцев, Дьулус Сивцев уонна Проня Сивцев диэн уолтороттон бары маастардар буолаллар. Көҥүл тустуу маастардара. Кинилэр төрөппүт аҕаларыттан Николай Сивцев. Хада. Николай Сивцев оттон олох энтузиаст киһи болар. Тумул аҕа баһылыга, оннотон хаатыр да кэпсээтэхпэ табыллар. Кини билигин онно туох арыйда, көҥүл тустуу саалатын арыйда, оннуттан интернат оскуоланы тэрийдэ. Иннигин онтон тустуу бу оҕолук олох оҕор дахтарыттан бар. Николай Сивцев кидигираты тикке баал сурунна, ыйахан улааппыт аҕай, буолта аҕай хыллаҕата бэһин алта, 6 кило тустар эпла билигин бу 74 кило таххан эр киһи буолан дьэ Виктор Асадин кытта финалга тахан хапсыһа Танар Асадин бу иннинээҕи хапсыһыларыгар барлаһан хапсыһыларга уонна полуфиналга оттон Бастакынан баалары Бастакынан нар бааларын биэрэритэ. Бэйэтэ оннук хайыр дуу, захваттара плотный. Соһуталлар дуу. Манна Александр Николай Фисев баалын захваттан такка надо. Огаматы ол такка мага бат захватта. Төптөрүн хата сытыр хата хадя. Онну. О, хада икки ба. Дьэрэ соһуччу. Түгэн буолла. Түөт нулах саанан Виктор Садин сабырыйтаран. Николай Сивцев бигэ төрөөтү убайа Дьулус Сивцев манна чугастыы көбөргө секундааны сылдьар. Оҕолору дьарыктыыр эрчийэр билигин анара көбөбүт алтын олга болоххут. Николай Сивцев Ол кэмҥэ сүрдээх сытыы Бэккэ тустаадыр. Чемпион Николай Сивцев. Виктор Садин О, хада бу! Тоже хайда. Алтан ол. Кады бу. Николай Сивцев олох бакка тустаха дерде. Бу убайдара кини убайдара Андрей Сивцев эмиэ бу Вячеслав Ефремовы, Андрей Бекруневы кыйтылыр этэ холуура. Онтон туох диэни билиммэт оҕолтор. Дьулус Сивцев эмиэ Виктор Садинаа кытта Виктор Степановтаа кытта элбэхтэ уҥа хаҥас тутуспут киһи. Оттон олох үчүгдүк тустан иһэн ити улахан эчэйии ханныгар эчэйии ылан блин оҕолор эрчийэр. Нера Рассадин бастакы бастакы икки балын сурунна. Ахсан алты киһи олла. Оук, икки баалы ылан. Катя баһан оҥорон алта төккө. То баалларын борсо бат бэртлээтэ дии. Күскэ баай үллээн, элбэх сэниэни бараан алта баалы ылла, онтон бу Баалларын чэпчэки баатык биэрэн кэбистэ. Ахсаан алта түөккэ. Дьэ, оттон Утары тустаатыыр ди. Тыл муччу түгэн иккардыгар оттон бу көрүөх бэтэрээ диэхэ дуу. Ахсаамын алта аҕыс алта буоллатан. Убайын кыһырдан истэ. Запастаах тустарытын. Көстөр. Көстөр этэ, биллэр этэ. Онон манна тустууну Мари өйдөөччүлэр оттон көрбүт буолуохтаахтар. Ол да олорто Николай Сивцев үчүгэй хамсалары көрдөрдө. Киддегират хубурчу алтабаалылар диэн. Ол это бу маны Витя туох привычка курдук оҥостубата буоллар бытта өссө улахан улахан күрэхтэһиилэргэ кэлэн Бу привычка курдук буолан хаалан сөп. Дегирят это баал биэрэн иккис периодка эккирэтиэм диэн оннук эмиэ табыллыбата буолуо. Аннаа кэбигэ дьэ Албанов Кумов ыраас кыйын этиһэн Боронса медали. Боронса медали түһэр кэтте. Он дьэ Албанова Кумовы кыйытынан Аделихай. Вова биэргэ ыраас техническэй ситистэ уонна 74 киилэҕэ үһүс миэстэ таҕыста Албан Аввакумов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. Будьул Сивцев кылбар хамсыларын көрөбүт. Все бады киддегерәтите соһутан ылатаатайы. Аҕа биэргэ Тохлубура ахсан аспытар чемпионатыгар Виктор Асадин Имам Маджиева тикки эмиэ маннык буоллаҕай. Баалары биэрэн кэбиспитэ. Оннук. Онтон торсааччыта холуура иттэрбэтэх була. Төһө тыһылыйбытын үрдүнэн Аа, олоппустан хаабытай. Бу Арсадьан тахы кирер. Бу сипсеп мантан төбөтүттэн ылан туста бу ырахам абалантан туста хатаата. Аха, хана манна бу. Киба. Алта уоҥа була. Егор Старостин. Николай Сивцев муннугар олорор. Бырахсыахха наада диир. То бу оҕо дьон эмиэ күүскэ бырахсарда. Николай Сивцев. Короче, кини хардык курдук бырахсарын. Бу. Ана. Би балылла. Би балылла. Ахсан сетте. Уоҥҥа буолла. Үчүгэй хапсыны көрдөрөдөр де. Маарай финалга томия олох арыллат такыбытай. Олора. Турсаачыларын. Альба баалны кайтла. Баалны кайталан. Табы Дьокуускай куорат аһаҕас чемпионата былы-былыгаттан урутуккаттан маннык саҥа ааттары биэртэлии турар. Икки баал. Виктор Асадин. Өссө икки баал. Табылыны көннөрүн. Хэтте уон төккө уохтаҕа. Это манна вопрос билин. Рассадин эрдэ бүтэрэр дуу илитин хайдах туу диэн турар буолуохтаах бу хапсыһыга үс балл тиийбэт быһылыы кыйарга. Эрдэ мантан туоратын көрдөххө Рассадин Витя били Улахан да баҕарбакка тустан эрдэ. Рассадин. Эт хаалла ахсан сетте 74 Ок. Качагаҕа оҥорон көрүөн баҕарар ити Николай. Эдэр уол Сивцев дэ этэҥҥэ хартаҕына биллэн сөптөөх буолар. Бытта Рамата туга Илиитэ атаҕа уһуна. Илиитэ атаҕа уһуна. Ону мантан баар телевизор көрө көрдөххө ырган баа курдуга буолуттан мантан көрдөххө былчыннара үчүгэй баайа. Оннук. Дара яздание курдук буолан сөп. Ону уруһу үрдүгэ. Ок, дьэ Виктор. Түгэнин туһанан оттон атаҕын алла. Бу. Эти разы мельницатын көддүүр. Да тохты жебитин Оо, ханамана промокашка болон эрэр. Дere Виктор илиитин холбоото. Эдэр ол эдэр ол улахан утарсыны көддүрдү. Оннук. Хэтте 16. Оттон улахан утарсыйым болду. Баал ыллагай. Баал ылла. Хэтте баалы ылла, үллээн ылла. Ахсан 7-16-га. Время. Уонна Онта хэтте 16 сааннан эрэллээх кыйын хэтиһэн чемпион үрдүк аатын сүктэ Виктор Асадин. Бу Николай Сивцев диэн ааттаах. Иккис миэстэ эдэр үүнэн иһэр Николай Сивцев. Ити. 79 киилэ бөҕөстөргө А көбүөргэ ыҥырыллаллар үһүс миэстэни Стив Попов, Чурапчыта физкультура уонна спорт института, Алексей Захаров, Чурапчыта физкультура уонна спорт института. В көбүөргэ Григорий Барашков, Чурапчы, Заур Алабердов, Олимпийскай солбук училищета. Дэрэ биһи билэн бу көрбүт көбүөр көрөбүт Стив Попов, Алексей Захаров. Чурапчылар иккиэн. Чурапчы уолтара. Манатон ким кыйара биллибэтэ болу. Тэстең уолтар де. Оннук. Дere Стив Попов, Алексей Захаров. Стив Попов оттон Хеттон күлә улус таққан иһэн эти элитер улахан баая эчейилан икки хыл курдук болла тустубатаға. Алексей Захаров Николай Тарский бириһенерин көмүс призеры болар. Республика хэр күскү тустар ол. Бу оттон тас дойдуларгаттан ыытан туһуннарын якынада. Бағалақ Григорий пай Барашков Чурапчы, Заур Алабердов Олимпийскай солбук училищета. Стив Попов оттон Бросковой. Оны бу олтар иккен бәбелерин кытар бахты тустар бохтата жарка. Бәбелерин кытар. Оннук. А Оттон көбүөргэ бэт кэрэдэхтэ биги Эрчиллиге биги киселлер, олар оттон мана күрөктии, имбир оттон кимере метал кетен бағарар. Еле жетигер оттон дойдутугар. Медал. Медаллах калем ким бағар бата болуй. Нол-нолга. Стив Попов оттон мантан шо баты качыргаларын оратчо. Бу. Хонно хантан окон. Капсагайды. Атака керин көрдө. Оларын токтоо. Буги сиген төттө хаттон тоғыста бутар барықпыт биһиге. Оннотон төннен кэлэммит. Хаттон тоғыз кементерини кисилер болалар. Окуду төһүс местейин. Бу хаттон тоғыстар көрөлөр. Бырастыгынын Стив Попов. Алексей Захаров, Анара көбүөргэ Григорий Барашков, Заур Алабердов кисе жаллар. Онто бу хапсы кенеттен жа классика болбут киси Тимур Николаев, Константин Власов хапсыларын көрөкпүт. Константин Власов, Тимур Николаевка каникул кайтарбакка нар үксүгөр каячы же. Бу Олох үчү Қона Стив вертушка. төт балга төдді. Агыс нолго. Төт нолго боктаң. Олох Нас бадык барын түшлерде. Ты сус хобата. Шөп бадык тиен суулунан. Нәлөттөн. Мәккә посадка ем. Маннык тәң хауыз кисиге төт балы эккеретер. Ырахан ауыз болар олу. Оннук. Харапка. Архан хадача. Бастығы түймәк түмікнәрі. 30 секунда күрді қалы аук. Атақа керін көрі Стив. Ордук күрдік те Стив торытын көрдік. Ари техничный. Бу оңны хүжер күрдік. Улханның андары кейдін күрдер. Нагылый баття. Оннық. 10 секунда қалды. Бастығы түймәк. Манан бітер болла балақ. Мен хонны хонны таныққан көрді. Оук Захарапчы. Ағай күнде қабыдың кәнне. Борбалан көддө. Баста Тимофеевтэннэ Ахсаан биир нолга Стив Попов туһатыгар. Константин Капрунов секунданныыр. Тобу Стив арый бу Эжеилан Штуакка дьэ кэмигэр арый дорой буаабыты. Кыратык эт туппут. Аттаҕа дуһаабы курдук. Онно. Бу, олох үчүгэй вертушка оҥордо. Хапсыһыы салҕанар, ахсаан түөрт нолга Стив Попов туһатыгар. Маннара көбөргө буоллартан Ахсааммыт түөрт нолга Заур Алабердов бастакы түһүмэҕи кыайда. Григорий Барашков салгыттаран иһэр. Бастакы түһүмэх кыайыылааҕа Заур Алабердов. Стив үөрэ Алхас диэтэ. Оннук. Алхас Павел, хоруйан ботах. Ну, Алексей Захаров меди буохтаах. Тубуолтар иккен дьарыкка олох. Нар иккен тусалар олый. Үксүгэр. Үксүгэр. Бу ыйаан отто Чөрөптүгэ. Күннэтэ диэхэ ду. Ок дьэрэ Захаров тахтаан көрдө даҕаны Стив бэлэм эбит. Константин Власов паары була оннуттан баларга е. Анны. Бу. Шобаты хамсанан көрөр. Билин Стив эмекке баалы ола. Захаров Оксана Оксана гайрад бу. Эккива Стив Попов. Оксана Алтынолга. Училище Олимпийского резерва и стал бронзовым призером. Весовой категории до 79 килограмм. Көңгө Заур Алабердов. Григорий Барашкова 10 санын кыйан. Боронсу медали төһөр кетер болла. Да хапсыгы салган. О, шо бадыгы жатака керен көрөр. Бартын Стив контролу хыдьар. Алексей Захаров Оҕус курдук уол наар кими хатыыр. Олор онтон наһаа туох. Оо, ханы милицияны хаддары. Стиле олох биир. Улаханнык Ол икки баалы сорунна. Ол ситэри эргиппэтэ манна дьатан көхсүнэн төбүдэ буоллар. Тайсиев эмиэ бэйэтэ били пасечка оҥороору киирмэдэ. Хасаадьыта курдук Николай Иванов сөбүлээн туттар албаһын оҥороору гыммыта. Атаҕа чугас кэлбитигэр. Алта икки буолла. Маннаттан Алексей Захаровка кыра кыра барытыахтаах. Оо, хада. Күскэ дьэ. Түт бал надо. Киси күс туохтук бар, хытытык бараарынна. Хонноҕун антан ылла, дьэ манантан туох буоларын көрүөхпүт. Оттон бистэ. Ота дьэ. Бэбэлэрин андары Тамил хас бай була деді. Тарбағынан харағар. Нарен ылла. Дьэ хапсыһыы. 30 секунда барда. Бу. Алҕанар оннук. Баарлаах. Стив наһаа защитнай говорагынна. Маннык балаһыанньа туох уустук оҕусса эмиэ. Огоматан Монтетер хөгүннэ халла. Тулугуталбат. Алексей Захаров эмиэ бээтэ. Старый мукут. Алта киһи. Дэ онотон биэрбэтэ. Онно. Вот күлэ дьыллар. Алта ких саана. Кыйынтиста Стив Попов. Оны көрбү курдук Стив Попов. Стив Попов. Кыйыны сурунан. Физкультура уонна спорт институтун студена. Бу. Дьэ, билин финал, финалбыт буолар диэн эрэнэбит. Оттон уолтар бааллар эбит. Кыһыл муннуктан тахсыаҕа Тимур Николаев, күөх муннуктан Константин Власов. О, где бы. Тэн киирси буолара буолуо, тэми маннык мин сабаҕалаан көрдөхпөттөн улахан бырахсыы элбэх прием буолбата буолуо. Константин Власов Оннук. Аннаттан тактический соҕус. Били тугунан буллаҕына биир бииргэ эн буланна Власов кыайар сөп. Кини толох. Защитата бетон була. Сэрэтии өскөтүн сэрэтиинэн кыйсан билсэхтэринэ диэн. Былырыын Илларааһы Герман Сюновы бу Тимур Николаевы кыайааччы дии. Вот Тимур Николаев Стив Попов бүтэһик хамсанытын көрөбүт. Быйааһыҥҥа иннигэр күөн туттар уолаттар. Дьэрэ уоттар көбөр тутуя киирдилэр. Тимур Николаев уонна Константин Власов. Хапсыһыы саҕаланар. Уоту дии сүүстэринэн анньаһамман тураллар. Бу Дальнай Востокка кэһэттэн түөттээр сылдьаллар. Бу Власов 65 килэҕэ улахан түһүлгэлэргэ Мендиашвилига финаллыы сылдьыбыта, Медведь бириһигэр иккис миэстэ буола сылдьыбыта. Аан дойду призердарын, чемпионнарын кытта олох тэбис-тэҥҥэ тустан. 65 килэ кинини этэйэ. Онто бу яһана таххан. Хэттоҥҥа таххыбыта. Онто хэттон төккө. Онто хэттон төккө ры устуктардаах хос. Бу манна тактическай киссигэ холобура бастакы үлэлээбит киһиэхэ балаһыанньата уустук буолар. Оннук, Ульяна билин киэн пассивный үлэлээх атыылар тоҕо диэн онтон сэрэтии биэриэхтээхтэр, бастакы онтон бааллар, онтон иккис периодка эмиэ манна сылдьыахтара. Онуттан эмиэ учуоттуур буолтаахтар бу хаахмат онньуута тэҥ уолаттар тахсалларыгар. Так, бастакы сэрэтиини биэрдэ Константин Власовка биэрдилэр. 30 секунда уотах, ото көхтөөхтүк туһун диэн маннык кыракый предупреждение диэн булар. Муннук. Выговерге Алексей Ефимов, Никита Валеев. Бэлэмнэнэллэр. Судья олох тугу иддиир Дьэ. Эмиэ тучугунна отаҕа да? Э, тучугунна биэрбиттэр. Тучугунна биэрбиттэр. Ахсаан дьэ. Нул-нулга. Тимур Николаев дьэ билигин баан ылан миһин наада бир. Төһө даҕаны биир баал ыллар. Тоҕо этэргэр иккис переконы Тимурга тучугунна биэртэрэ. Эн тоқ чааһыныгыны, Александр. Бу Дальний Востокка 74 килоҕа биһи кимнээх тэтик утарсааччыларбыт кимнээх буолаллар? 74 килоҕа оттон буряттарга уолаттардаахтар. Ол эрэн мин билэрбинэн кимнэрэ дии Будужаповтар оһох, Киргизия сылдьар, онтон ким Евгений Жирбаев сеттон нуро болу, сеттон түөккэ дьеттон. Буян Сырынов диэн ол барыт. Буян нучча кудук ол да? О, бурят, олох культурис курдук здоровый ол. Илрахыл Дальний Востокка Герман Синовты кесите Герман 2-11 кайтаран иһэнде. Кыл мүччө хостаабыта хапсыгытан. Үрдээх ыһылаах ыһылаах Күрэхтэһии биир хаам үчүгэй хапсыһыытынан тол Буян Царинов уонна Герман Устинов киисилэрэ буолбута. Евгений Жирбаев отто хэттэ оннуру буола. Хэттэ оннуру буола өскөтөн Россияҕа. Дутан көстөн иһэҕэ ото осана бу Дальний Востокка биһиэхэ Бурятия уонна Забайкальскай край холбоспуттара үрдээх. Интэриэһинэй буолла. Конкуренция ытыырхайда, онон оттон бүрээттэргэ үчүгэй, бүрээттэргэ да үчүгэй, биһиэхэ да барыстаах, онон оттон ким күүстээх тахсар эмиэ үчүгэй бээ булла дии. Тимур Николаевы, оттон Владимир Николаевич Кириллин бэлэмнээтэ. Иккис периодка тахсан тустарыгар. Константин Власовы, Кирилл Николаев Захаров. Иккис период барда. Тимур Николаев байан иһэр. Оттон билин Билин Константин Власов диалог кэннин диэки барыахтаах. Барыахтаах. Онно дьэттэн оннук түгэҥҥэ киниэхэттэн сэрэтии биэриэхтээх. Оннуттан Тимур Николаев ону эмиэ билэр, Ульяна прием оҕораатыра буолуо билин. Көрүөхпүт. Бо Константин дьэ тута турар. Биир-бииргэ олор буолла улаата. Ол кэнтэн дьэ балаһыанньа хайдах буоларын көрүөхпүт. Олорон оттон бу ким Тимур онуттан бэккэ диэн өйдүүр буолуохтаах буоча бу көбүөр ортотун бу дьаһыы хаалан эрэр. Онно. Ким манна аллараа стойкалаах ол көбүөр таһар күдьэн та Күбүр туту туруга, тоҕо таллараттан күддьэр үһэ стойкалаах кини күддьэр быдан табыгастаах. Ол иһин бу уоттар стойкалар олохуйдаан намыһах. Онно ханнан үллэстии. Ото 74 килоҕа. 74 килоҕа биһи оттон уолтабыт эмиэ аан дойдуга аатыра сылдьыбыттара Павел Павлович Пинигин оттон Европа чемпиона буолар. Онтон Азия чемпионатыттан Иннокентий Иннокентьев эмиэ биһиэхэ Биристээх миэстэҕэ таххан оттон биһини барыбытын үөрдэ сылдьыбыта. Семен Семенов пэттэн түөккэ эмиэ олус үчүгэй киирсэтилии сылдьыбыта. Аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа буолар. Онтон Леонид Николаевич Спиридонов пэттэн түөккэлээх эмиэ алтан олтааҕы туста сылдьан таххан международный крутилигэ миэстэлээччи. Оннук. Ох, на блин, Тимур олох. А, Тимур иннин биэрбэт. Көбүөр тутун биэрбэт, дьэрэ манна. Худья токуйдуур, худья токуйдуур. Миэхэ биэриэм диэн токкуй бара турар. Ол кэмҥэ оттон бириэмэлэр уже барда баран иһэр, мүнүүтэ уон хаалла. Хапсыһыы бүтэрэ. Тураллар. Бу түгэҥҥэ оттон Тимурга сэрэти биэрэр хадара табыга. Табыга оха. Олох бидде да куоталык Тимур холобура. Но туба атаха кииртили хатыыр. Дьэ туманы прием оҥорон көрүөххэ буолла дии. Уолтар кем бэйэлэрин үчүгүйдүк билсэ. Ок бу. Судья туманна мен санаабар оттон ким кимери хэритиэн наада, охсуон наада, оттон быраабыла быһыытынан да. Онно. Аны уже бириэмэтин куоттаран эрэр. 30 күннэ ара хааллар. Онно. Ото Власов туга тактика үлэлээбэтэ. Үлэлээбэтэ. Удьиэ биэрбэтэ. Дьэ билин оттон үлэлиэн наада буолар. Үлэлээн. Бааллын наада. Дьэ да кырдьык финал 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 курдук баран хэттэн тоҕус килэ тыҥааһыннаах киси төһө даҕаны элбэх балл олох минимальный буоллар хин бир тыҥааһын бар диэбит да. Оннук это Тимур биэрбэт буолла быһалаах. Оннук аа. Время. Онно көрөбү курдук биир нол ахсаанна. Олох конкретно минимально диэбит да. Биир нол ахсааты биир эмиэ сабаҕалаабыппыт курдук буолла. Ол эрэ манна Власов Константиновтан судьяҕа айыыр кыра претензиялаах буолан биэрдэ, ити буолуохтаах буолла диир. Дьэ буоллун оттон көҕө оҕотук тустубута. Тустубута. Инне холобура Тимурга баал Хәрити берер эме табыгаһу. Оннук тоҕо диэн тэкини. Биде да коппата холобура. Коппата. Наарата. Ыгаһдыбыта. 86 киилэлээх бөҕөстөргө чемпион делегатын бадьаарга ыҥырыллаллар А көбүөргэ Артур Дьяконов Дьэ биһи билин бу көбүөрү көрдөрөххө. Бу көбүөргө интэриэһинэй киси, ол курдук Алексей Филиппов, Алексей Ефимов. Алексей Ефимов бырастыгынан уонна Никита Валеев. Никита Валеев. Дьэ Алексей Ефимов Никита Валеев. Хайалара кайар эбит. Биир кайбыттара дьэ үс миэстэ буолуоҕа. Таккеннерин ким Герман Устинов кыайан тахсыбыта финалга. Аннара көбүөргэ ким кыайара биллэр була олор. Герман Устинов утарсааччытын механа бар. Эрэлээхтик кыайара боло. Оттон мин санаабар манна бу 16 килоҕа б көбүөргэ көһүөххэ наада буолуо. Тоҕо диэн финал саҕаланан эрэр. Финал саҕаланан эрэр Герман Устинов уонна Артур Дьяконов тахсаннар Тустан эрэллэр. финаллар буоллар. Дьэрэ Дьэрэ Герман номнуо киһитин Герман Синапонаттан көрбүт курдук Артур Дьагынап кисэн эрэллэр. Финал. 16 килоҕа. Герман шунгалар олох. Ощутимый баалар де. Үстээх падык беттелир. Но то Герман. Мин Германга хаамы еще качествотын ото этиэхпин баҕарабын кини байыс. Хаһан баҕарар ханнык даҕаны омуктан толлон турбутун хаһан да көрө иликпин. Төттөрүтүн бэйэтэ ытыы балаһанньа киирэ сатааччы, кини оннук гынан ити шунгалаан, хайаан дьонун ыһан биһээччи, оннуттан Улахан тустуктары кыайа дьибики улаба. Надирбек Хизириевы, Арсалан Будажаповы, билин уолтарын тон олох үчүгдэр булла. Онтон Никита Сучковтун тэҥэ тустааччы. Бу өрөгөй дыбарыһыгар оттон дии. Хайдахтаах курдук тустуу таптааччыларыгар. Кыайыы өрөгөйүн бэлэхтээччи дии. Онон дебилен көрөхпүт. Механавартан Герман. Өссө даҕаны элбэхтэ үөрдүөн наада. Тустан бүтэн хаалымыан наада. Тустан бүтэн хаалымыан наада. Герман өссө даҕаны кини биһиэхэ кыайыы өрөгөйдөрүн бэлэхтиэн сөп дьаһаныбын. Бастакы бааланылла. Били хэттэн 9 кило көстө ет. Манна биллэрдилэр. Герман Синовы хэттэн төккө ыйаһанын түһэрэр ыараабыт. Инне гынан Герман билин мантан хэттэн 4 кило тустуга. Бортур дьаһынап диэн уолуттан эмиэ хаҥа таккынарар буолла. Инникитин улаханнык ханна да көрбөтөх уолум. Оннук. Тоболор оттон кисте буолбатах туохтук 16 киле үһэ сетка туох оҕуста. Холобур күүстээхтэр бары аллара өттү бараны уолуттан ким Никита Валиев оннуттан Алексей Ефимов үчүгэй дьаһаллар дии. Оннук. Онно курдук оо бу дьэ үчүгэй моҕордо киитин отон ыарахан Оо амтайдаах. Хамсыыларын оҥорон туба. Күүһүнэн момохтаата ело. 11 нолга буола оҕуста. Раз кэннистэ Герман Устинов. Герман Устинова биһиттаҕар дэлибит. Во олох модьу болбут. Форматы хатыр. Уонна чемпион үдүгатын аҕа килэбэ оҕустарга талла народтаргына кылаастааҕы спорт маастара Герман Устинов. Оны Герман Устинов эҕэрдэлиибит. Герман дьэ тренер киислere көрдөрдө. Анараа көбөргө тобу төннөн кэлэбит манна Алексей Ефимов уонна Никита Валеев киислere түөтүн олохсаанынан Алексей Ефимов Дальний Восток эр дьоннорун иккис миэстэлээҕэ кэпсэтини кыайан иһэр. Александр Халыев Таатта. Онотон 92 килэ уолтар эмиэ тутатына таһаардылар. Онно Арсентий Николаев, Александр Халыев киирдилэр. Герман Үстүнов оттон Саха Республикатыттан билиҥҥи туругунан бу 66 килэҕэ выходтаабыт уол бүтэһик киһи буолар. Киниттэн эр дьоҥҥо даҕаны, ыччаттарга даҕаны бу 66 орто ыйааһыҥҥа биһиги Россия сүүмэрдэмэ хамаандатыттан да Европаҕа даҕаны, миги даҕаны кыттыбатахпыт ыраатта. Бүтэһигинэн Антон Герман Сунов. Оннук. Эдэрдэр ортолоругар, ыччаттар ортолоругар кини Заурбек Седаков кэнниттэн иккис миэстэ буолан Европа тиэн тустубута. Арбитр. Алексей Ефимов хопсыһыны илан саҕалаан баһалаан иһэр. Дьэрэ анара көбүгө тоҕон килатрга Арсентий Николаев уонна Александр Халыев тахханнар көбөргө тустан эрэллэр. Биһи билигин бу Алексей Ефимов, Никита Валев тустубуттарын кэнниттэн анара көбүгө хайан даҕаны төннөн кэлэммит уолтаха да киселерин көрүөхпүт. Онон Никита Сопрунов бастаан олорор. Тарсааччыларын барыларын кыйтала. Дьэрэ Алексей Ефимов өшө барыгатаҕыттан баба тутта. Онтон мантан билин баалын ылыан наада. Онгуман Никита Валеев олоҕуччудук көмүскэнэ сылдьар. Бу атахтаан икки баалы сорунна. Алексей Ефимов муннуттан икки баалы ылан билигин бу үөһэттэн үлэлии сылдьар хамбаттыыр. Аҕа көбүөргэ Арсентий Николаев Мусалтан Александр Халыев Ярина. Никита билигин манна киһитин ыраастык уураһатыан наада буолла. Барахсыан наада кини шөбатык зашайгыванньалар оҥорооччу буоруоһун туһанан сиһиттэн шөбатык бобо тутан барахса хатааччы. Билигин даҕаны оннук оҥоро сатыыр. Онтон 92 километрга Арсентий Николаев икки баалы сурунна. Онон Александр Халыев, Халыевы кино охсаанынан кыайан иһэр. Алексей Ефимовтан хапсыһыыны хонтуруоллуу сылдьар. Бу уолтан наһаа баҕалаах уол Будимир Григорьевич Яковлев салтатынан эрчиллэ сылдьар. Онтон 74 кило урут кисэрэ плавлин бу. 16 кило тахан туста сылдьар. Онтон Дальний Востокка 79 буолла да. Уоһа күндэ хаалла. Биир баалы дьэ Никита Валеев бээтэ сурунар ахсаан алта бииргэ. Алексей Ефимов көрбүт курдук хапсыһыны баһайа тутта. Инньэ гынан биһиги Алексей Ефимовы кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Онно да кини боруонса медаль хаһаайына буолбутунан бу олоҕор оттон Дьокуускай куорат чемпионатыгар араа бастакытын миэстэлэстэ буолла. Онто биһи билигин аннаа көбөргө көһүөххэйиҥ. Уонна 16 киллэбэ өстөргө үһүс миэстэ таҕыста. Бу Айтал наһаа Уйгуров сүрдүк киһитин. Алексей Ефимов. Дьэрэ көрбүт курдук Арсентий Николаев Александр Хлыев кииситигэр Арсентий Николаев инники күөҥҥэ таххыбыт иккин уохсаанынан кини хапсыһыыны баһыйан иһэр. Александр Хлыев дьэ билигин үлэлиэн наада. Оттон хапсаайтан олох атын боккуҥун тустуһут да. Оннук. Оттон дьэрэ манна оттон хапсаҕай албастарынан хапсаҕай туохтарынан эмиэ очко хомуйуохха сөп диэн боруобалаан көрөрүн диэн Бу кэтэһиэххэйин Иван Николаевич Сивцев бэйэтэ бэйэтинэн Россия төлөөх тренерэ төбөөтө бээтинэн бу Александр Халыевы кытта ылсан үлэлэһэйдэр. Чубаты баһарда план на второй период диэн буолла биэрдэ. Билин Халыев төһө истигэн эбитин эбитин көрүөххэйин. Арсентий Николаев онтон Николай Тарский билигин үрүҥ көмүс призер болду. Улахан дьоҥҥо. Оното күһүнэ хайдах да баһытарбат эбит өссө да халыҥ курдук көстөр. Дьэрэ манна бырахсы болор боларына дьэрэ Оу! Түөт баа. Түктэн түһэддэ. Олох бырасырдык оҥордо. Онно саана алтан олга оҥордо. Он Арсентий Николаев олох үчүдүк. Баһайан иһэр хапсыһына. Алтан Олга. Бэлсаны кылыап балаһыанньата уустугурда. Ол эрэн бириэмэ бар. Хайдаҕын да иһин. Антон Семен Амосов диэн үчүгэй баалы баартыйа Чурапчы уола. Оҕус курдук киһи. Онтон туохха многоборьеҕа иһин. Бэккэ бэккэ киисээччи. Тоҕус томтор көртиэтиэр. Туйбаан Сивцев куолаһа дорҕоонноохтук иһиллэр. До конца киирис, үлэлэ-үллэ диир. О, хономуну табыллар да табыллыбат дуу дьэ итирэ оҕолбото. Оннуттан Анара көбүгө Харысхан Николаев номнуо түөрт нолга оҥоро оҕуста. Утарсааччытын. Дьэ, хэттэн олга. Арсений Николаев оттон тактическай көтө сылдьар дии. Бартын защитылына сылдьар, ол сылдьан бэйэтэ утары албастары оҥортулуур. Ол Харысхан Николаев дьолох эргитилээн бист. Уон нолга түргэн үлүгэрдик баһыйа тутта. Бу. Ол олох эбиллэн иһэрэ Харысхан. Дорово, Арсентий Николаев төһө доҕотторун истэр? Кыайан истэрди. Төһө да кыайан истэр. Кэнники барбат, атаакалыыр, көрдүүр. Мүнүүтэни кыайбат хаалла. Бэйэн сүгүннэ. Александр Хлыев оттон Таатта. Тааттаттан төрүттээх Победаттан сылдьар. Бу. О, коно бу. Кивалы сурунар. Бэйэтим этери бараста. Онно. Олорото. Ахсан хэтте киге. Текке болла, отут. О, ку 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 ку. Икки бал ылла оолу. Охо, биэрбэтэ. Николай Николаев судья рефери биэрбэтэ. Чөбатык кириэскэ иһин холбоон ылла уол. Мари көбүөр тутуор этэ буллар. Баҕар атаны эбитэ буолуо. Онно. Дьэ, 29 секунда хаалла. Тэбистэн капсай. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар. 97 киллэр бөҕөстөр Ньургун Сергеев. Оо, када! Түөт ба! Дьэ, табылынна, манна самат Дьэ, манна кэннэ тахсан үлэлээн көрүөххэ наада. Эргиттэ утта. Эргиттэ. Санна халая. Сэргэхситии буолла. Оо, хере хере хере. Дьэ, дьэ. Дьэ да. Манна. Биир түгэҥҥэ хэттэ оҥо оҥороста. Александр Халыев. Дьэ, улахан хапсаа дьэ отунан маһынан оҥорбоккун була. Оттон эти Камбэк оҥордо е. Оннук. Хэттэн оҥо кайтаран чало аҕай күндэ хабыны кэнде хэтте оҥа. Дьэ, Уйбан Николаевич Сивцев О, ныктı көрдө дьэ. До конца, до конца диэн олох Кор олох аснаснова дьоннор илилерин аҕалан Иван Николаевич Сивцевке береллер. Онуттан Александр Холуевы эҕэрдэлээн биһиэхэйин хайдах худуотун биһитини сэргэхситтэ. Олох шөтү сэргэхситтэ. Қапсыгыны олох бәтин булбакка хайдан баран бит түгэн олох хитен уллай бу. Бу холобур бу манна туше да бара суспуттаах. Хата куоппута жоттон Онтон тэккэритэн олох бэккэ үллээтэ. Бэккэ баалы сурунар. Ону били бу бүтэһик сөкүндэлэр бардылар. Манна түшүй батык табылынна. Вертушка бэккэ оҥордо. Уна накаттамыс. Оны иккитэ накаттаата. Күүс уох бар болон онтон дигинен де биден накаттабыт олар хөп хөп болар бу. Оны ол олох тугор киэрин иккитэ оҥором истэ. Дьэ, ахсаан 16 буола, 17 буола дии. Сэттэ уоҥҥа. Уйусхан Шелковников университет Никита Хабаров Дьокуускай куорат А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бүгүн күннээ күрэхтэһиибит түмүктүүр хамсыыта. Дьэрэ. Бүтэһик хапсыһыы. Күн Сергин Андрей Аронов. Оттон бу иккиэн Миирнэйтэн төрүттээх уолтар буоллар Андрей Аронов бэйэтэ төрүөх Миирнэй, онтон Ньургун Сергин таас үрэхтэн сылдьар. Таас үрэхтэн оттон Миирнэйгэ эмиэ элбэх төһө да кыра нэһилиэк буоллар оттон элбэх спортсмен баарын билэбит. Онтон таас үрэхтэн. Дьокуускай куорат. Онно. Туох диэххэ бу Андрей Аронов тоҕун хатты килэбээтин яһана, онтон Ньургун Сергин тоҕун ки килэгэ хитэ дии. Тоҕун хатты килэҕэ тахан туста сылдьар. Уоту бигэ чилэлэр иккиэн оттон ким убайдарын Аял Лаһаровы кытта мэлдьи айтан спарринг партнер диэн буолбакка осанан бииргэ чилэллэр, онно бииргэ тураллар паараҕа. Оннуттан айаалыгы төллөөннөр кинилэр эмиэ хайдаллар күүскэ. Арона былырыын оттон иккитинчи үрбэ сыллаахха тохсунньуга Киргизияҕа айаалыкта бастан күрэхтэһиигэ допуск ылан оттон соһуччу бастаан турар. Бастаабыта е. Бастаабыта үрдэр лээхтэ бастаабыт оннуттан. Ойусхан Шелковников университет Никита Хабаров. Ого манда Александр Халыев үчү хамсалары көтөрдө. Туохпут эмоциябыт аһамаара гынна. Ага күндө хабыта. 33 күндө хабын кэннэ хаттан олга кэйтэрин сүтэ. Олгата онтон те икки баалын ылбыта эме хүддэ ханнык бэйэтэ бары сыһыбытта. Онтон жолох аҕыйах сөкүндэ уонча күндө хабын кэннэ вертушкалаан түһэрэн баран алгыы Китанакаттан. Китанакаттан эргитэн. Анара көбүлгө төсүүчү бэбэскилэ Уйусхан Шелковников уонна Никита Хабаров таханнар хапсыһа дьыллар. Оннуттан Никита Хабаров утарсааччытын кыайан иһэр. 65 килэ бөҕөстөр наадалы сыртарга мустапитер. 65 килэ бөҕөстөр наадалы сыртарга мустапитер. Бастакы период бүтэн эрэр, уолтардаллар. Оннук. Ньургун Сергин оттон хапсыһыны кыайан иһэр. Наар оттон кини кими сылдьар, бэт илэ хараххытынан көрө олороҕут. Ньургун Сергин арый ордук курдук. Оттон Андрей Оронов икки атахха чуобаадык кииртилээччи. Оннуттан обратнайы эмиэ бэккэ оҥорооччу. Ол кэннигэр турар улахан уол эмиэ өйдөөн биһин ити Иван Охлопков диэн Иван Николаевич Сивцев эмиэ биир оттон булан ылбыт материалы материала диэххэ наада ити уолтан түбэлиэн пластилин курдук чочуйан таарыстаах 65, 70, 74, 79 Отурдааттан отурдаата чемпионнары уонна призердары наардылар секторга бары устарга тигэр. Тардынара көстөр. Тардынар көстөр уонтан уонтан тахсата уол тардына болата. Сүүсүбэ бес киллээх. Сүүсүбэ бес килэлээх уолга. Метр тоҕон алта евтер да роһун. Эме дьолох үчүгэй ол. Ньургун Сергин уонна Андрей Оронов киисилэригэр ахсаан биир нуулга. Ньургун Сергин туһатыгар кини хапсыһыны кыайан иһэр илээн саҕалаан бастакы нүөмэринэн үлэлии сылдьар Дьулус Сиипсэбаттан ити устное предупреждение берер. Дьэрэ Ньургун Сергин оттон киһитин илин үчүнүгэр уура сылдьан наар кимилээх баһыанньа сылдьар Андрей Оронов оттон манна кыайан баҕара былаана арыйатын тустуон наада Бу маннык утары туран киирсигэ кини арый баһыйтарара көстөрдө. Ол кэмҥэ ыаллыы көбүөргэ Никита Хабаров Айс Уйусхан Шелковниковы аҕыс икки ахсаанынан эрэллээхтик кыайан иһэр. Хабаров оттон оттон бастаата. Хаама улахан ыйааһыҥҥа. Барыларын кыайда. Данил Иванов эмиэ. Оннук. Тонна барыларын эрэллээхтик кыайа хотоһун эрдэ. Дьэрэ Андрей Аронов уонна Ньургун Сергин киисилэригэр ахсаан биир нулга. Ньургун Сергин туһатыгар Андрей Аронов оттон манна бырахсан көрүөн наада дуо? Эбэтэр хайдаратын тустуон наада. Ахсаан икки нулга. Хамсаппат Ньургун олох. Андрей. То манна бу еще бай поколение кэллэ. Уоссунан ыарахан орто яһаҥҥа Максим Толмачев баар. Ити Харысхан Григорьевы көрдүбүт. Онон онтон сахалар да улахан яһанарга тустар эбиппит диэн да. Онон бу уолаттарбыт стабильнай оҕустук улахан Россия иһинээҕи күрэхтэргэ пьедесталтан түспэттэр. Оннук Ол биитин үөрдэр. Кемерово бастыыллар, Миндешвилигэ мэслэһэллэр. Ону бу олар араа-бараа тустар уоллара Максим Толмачевоттан эдэрдэр ортолоругар сүбэ саастарыгар диэри боронса призер буолла, пьедесталга сылдьар. Россия сүүмэрдэмэ хамаандата киирдэ. Онтон элбэҕи туохтан тахабы эмэ? Үлэттэн тахарбыла конкуренцията. Кыайыыны истэ 125 килэ бөҕөстөргө чемпион Никита Хабаров. Ааспыт Чэ, убайдарын Айаал Лазарев баар буолан кини сол арыйар таай. Анаа көбөгөттөн Никита Хабаров хапсыһыны түмүктээтэ. 11 бир ахсаанын араас эрэллээх кини этистэ. Манна эмиэттэн Ньургун Сергин туох баар утарсааччыларын барыларыттан кыайда. Оттон наһаа да оннук элбэхтэр буотах этилэр. Олорунтан үстэ кииристэ дуу. Копплахпына. Кыайны тистэ Ньургун Онно бастаата. Ньургун Сергин үөрбүт уол. Наҕараадалааһыны саҕалабыт. Оннук. Онон биһиги булар билин. Ньургун Сергин эҕэрдэлиибит. Александр отон миэхэ кэлэн күүс-көмө буолбуккар, бэйэм билигин үлэстибиккэр барҕа махталбын тириэрдэбин. Онтон күндү көрөөччүлэр, эһиэхэ сүбдэ санаатын харавын, дьэ, Дьокуускай куорат быйылгы улахан түһүлгэтэ Валерий Петрович Киримээсэп сырдык кэриэһигэр анаммыт күрэхтэһии түмүктэнэр чааһа тиийэн кэллэ. Онон эһиги билигин бу финальнай хапсыһыылар нарезкаларын көрүҥ, үчүгэй хамсаныылары, үчүгэй хапса бырагылары көрүҥүт хараххыты хымнадыҥ, омукту таххото хайлайт, оннуттан спорду таптаан, спорду тыктаан, мантан иннеттон спорт саҕаланар, уруккубутугар түһэбит, сотору кэминэн Бурятияҕа Дальний Восток уонна Россия чемпионата, онтон эдэрдэр ортолоругар Кызылга, Туваҕа Россия чемпионата эмэ ыытыллар. Онуттан бартын саха көрдөрөр нэһитинэ компания канала көрдөрө сатыаҕа эммит эрэннэрэбит. Оннук. Үчүгэй күөх киһи буолла. Биһи астынныбыт, иһити астыммыккыт болу диэн эрэнэ хаалабыт. Чөл буолун спорду таптаан, онно спорду ытыктаан. Харыстана сылдьан. Получайте бесплатно. Два украшения по цене одного. Торговый дом «Золотая Русь». Министерство по делам